Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтун бассыбыллаах күөх экраннаҥа көрөр киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо. Хас сасырдахсына тыллар саҥа күн биэриини бүгүн хилэн саҕалаан ытыаҕым Никита Инитов. Бүгүн кулун тутар 14 күнэ, бүгүн чэппиэр, ол эбэтэр чэбэр күн. Бүгүн буллаҕынаттан судаҕаны биһиэхэ интэриэһинэй ыалдьыттар, интэриэһинэйтэн интэриэһинэй сюжеттар бар буолуохтара диэн бигэ эрэннэрэбит үүттээх чэйгитин куттуҥ, уһуктуҥ, Хараххытын хайатардаат саҥа күнү эмиэ көрөҥҥүт, икки чаас устата биһигинниин бииргэ буолуоххут диэн эрэнэбит. Бүгүҥҥү бириитигэр биһиэхэ Майаҕа чөл олох ыла биллэриллибит эбит. Ону Майа улууһуттан, Майа нэһилиэгиттэн биһиэхэ кэлэннэр ыалдьыттааннар, туох хайдах тэрээһин биһиэхэ иһитиннэриэхтэрэ. Биэвистин диэн, доруобуйа биэвистин диэн бу иммунитеты күүһүрдэр доруобуйаҕа туһата диэн туһунан эмиэ биһиэхэ биошоп маҕаһыын туһунан кэлэн кэпсээн-ипсээн хардатан барыахтара. Кулун тутар хүрбэккис күнүгэр Нам улууһугар Үрүҥ Уолан диэн ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар сахалыы Монголияҕа күрэх буолар турар. Ол туһунан биһиэхэ Нам улууһуттан Түбэ нэһилиэгин баһылыга уонна Вячеслав Дьяконов диэн китинчэ хүрбэ бу аҕыйах сыллааҕыта хүрбэ үс сыллаахха булбут Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа кэлэн ыалдьыттыахтаах. Уонна оттон бу Бүлүү бөлөх улуустарынан ийэ тылы, ийэ тыл, иэйии тыына диэн маастар-кылаастар барыахтаахтар. Ол курдук ытык кырдьаҕаспыт биһиэхэ Никандр Прокопьевич Тимофеев кэлэн ыалдьыттаан биһиэхэ көрдөрөн иһитиннэрэн олоҥхону үөрэтии кистэлэҥнэрин биһиэхэ ырдатан кистэлэҥнэрин арыйан барыаҕа диэн эрэннэрэбит. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp нөмүрбүт үлэлиир 8914 279 22 62 нүбэргэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, баҕа санааларгытын хуруйаҥҥытын ытыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүҥҥү күҥҥү тэһиэхэ үтүөнү өрө түстээтин, кэрэнэри кэрэһилээтин диэн алгыс тылбын саныыбыт. Салгыы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сардаалта чааска киин улуустарга сүрбэ тоҕус, 31 күнүһүн 14, 18 градус буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар хүрбэ 5, 31, күнүһүн 13, 18 буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сардаалта чааска 11, 16, күнүһүн 5, 8 градус эрэ буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сардаалта чааска сүүрбэ сэттэ, 30, күнүһүн 13, сүүрбэ градус буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан сүүрбэ сэттэ, 32, күнүһүн сүүрбэ биир, сүүрбэ түөрт буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сардаалта чааска 18, 21, күнүһүн 12, 17, Халыман дигир улуустарыгар 25, 41, күнүһүн 18, 26 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сардаалта чааска 30, 33, күнүһүн 19, 23 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 23, 32, күнүһүн 20, 28 градус буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох Дьуосу куораппытыгар сырдалта чааска 26 градус тымныы, салгын баттаһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Күнүһүн 12 16 градус тымныы буолуоҕа. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күндү көрөөччүлэрбит, халламмыт биллэ ылыйда, уҕарыйда, хандал хаспыт халаллан кэлбитинэн бука барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибин уоннаттан сырдыгынан эрэ сыдьаайа, раһанан эрэ толкуйдуу сылдьыаххайыҥ диэн ыҥырыхпын баҕарабын. Халыннык таҥнаһар дьон ол да буоллар, маннык халлааннар албын буолааччылар. Алгыы хака сирин хонуннарын көрүөххэйиҥ. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырданан. Билигин аҕыс бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотеканы саҥа тутуллубут дьиэлэргэ квартира атылаһарга, чааһынай дьиэни-уоту туттарга уонна сир ылан дьиэлэнэргэ биэрэллэр. Тустаах программа 2020 сылтан хаста да уларыйда. Билигин бу программа бырайыагын уһатар туһунан боппуруоһу тутуу министиэристибэтэ бырабыыталыстыбаны киин бааны кытта ырытар. 2022 сыллаахха президент Владимир Путин чэпчэтиилээх ипотеканы бу сыл от ыйыгар диэри уһатар туһунан этиини көтөхпүтэ. Ол көмөтүнэн былырыын тутааччылар көрдөрүүлэрэ өрө тахсыбыта. Дойду үрдүнэн 110 мөлүйүөнтэн тахса квадратнай метрэ тутуллан олоххо киирбит. Ил Дархан Айсен Николаев 2030 сылга диэри Арктика олоҕо-дьаһаҕа хайдах тупсуохтааҕын туһунан ыйаахха илии баттаата. Онно олоҕуран бастакы уочарат олох таһымын үрдэтиини, социальнай инфраструктура, олорор сир үрдүк хаачыстыбалаах буоларын ситиһиини уонна инвестиционнай хапытаал биэс төгүл улаатарын тобулуохтара. Бу өрүттэргэ бырабыыталыстыба чопчу соругу толоруоҕа, олохтоох бородууксуйаны икки төгүл дэлэтии, ыраах уһук сытар нэһилиэнньэлээх пууннар 60 бырыһыаннарын төгүрүк сыл үөһэнэн таһыы олохтонуохтаах. 2025 сылтан логистика кииннэрин нөҥүө сир аһын, тириини тутуу барыта биир сиргэ кииннэниэхтээҕин ыйда. Маннык кииннэри 13 оройуоҥҥа арыйыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэнигэр кыра дохуоттаах элбэх оҕолоох ыалларга байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарыгар аҥаардас биэнсийэлээхтэргэ, инбэлииттэргэ дьиэни гаастааһыҥҥа 105 тыһыынча солкуобайдаах материальнай көмө көрүллэр. Бу туһунан Сахатранснефтегаз генеральнай дириэктэрэ Алексей Колодезников санатта. Көрүллэр үбү газ утаҕын киллэрэргэ, оборудованиены атылаһарга туһаналлар. Онон этиллибит категорияҕа киирсэр дьон улахан ороскуоту көрсүбэккэ дьиэлэригэр гааһы киллэттэриэхтэрин сөп. Ойуур баһаарыгар бэлэмнэнии былааннаахтык ыытыллар. Быйыл баһаары умуруорууга 2 миллиардтан тахса үбү ыытыахтара. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дойду айылҕа ресурсаларыгар уонна экологияҕа миниистирэ Александр Козловы кытта мунньахха иһитиннэрдэ. Дойду үрдүнэн баһаар турар кутталлаах сезонугар бэлэмнэниигэ федеральнай бюджеттан 14 миллиардтан тахса үп көрбүттэр. Итинтэн балтараа миллиардтан тахсата Саха сиригэр анаммыт. Быйыл тыа баһаарыгар 1200-тэн тахса байыас үлэлиэҕэ. Авиалесохрана парашютнай-десантнай баһаарынай сулууспа байыастара бу сезоҥҥа бэлэмнэниини, эрчиллиини эрдэттэн саҕалаабыттара. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол национальнай бырайыак иитинэн электротехснаб тэрилтэ намныыр суол 7 километриттэн 11-иһигэр диэри уот баҕаналарын туруораары суол кытыытынааҕы хаары ыраастаан тирэхтэри ууран саҕалаата. Уопсайа үстэн тахса биэрэстэлээх суолга барыта 271 уот остуолбата туруоҕа. Онну таһынан саҥа аспаал ууруллуоҕа, тулата күрүөлэнэн, дьон хаамар сирэ оҥоһуллуохтаах. Саҥа кэрчик уота-күөһэ тардыллан, сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэҕэ. Бу учаастакка реконструкцияҕа 2022 сылтан үлэлээн хаалаабыппыт биһи. Бу 2024 сылга туттарыахтаахпыт объекпытын республиканскай суолга бартыгар үлэлиибит. Туох баар улуустарынан бартынан билигин биһи Кэбээйи улууһугар муоста туттарыахтаахпыт, Мирнэйгэ муоста туттарыахтаахпыт. Бу умнас реконструкция аҕыс сыалай биир километрдаах участоктын эмиэ быйыл туттарыахтаахпыт. Хүрбэ биир сүйэ минералынан ааттанар цеолиты Кэмпэндээйи сиригэр 1979 сыллаахха саха учуонайа, геолога, минералогическай наука доктора Ким Колодезников арыйан, билигин хостоно туһанылла турар. Кэмпэндээйигэ Кэскил кыраайы үөрэтэр музей библиотекаҕа бу туһунан элбэҕи билиэххэ сөп. Учуонай төрөппүт уола Андрей Колодезников бу күннэргэ музейга ыалдьыттаата. Дьиэ кэргэн архыыбыттан сыаналаах докумуоннары пуондаҕа бэлэхтээтэ. Салгыы кини доҕотторун кытта бөһүөлэктэн 4 километр тэйиччи цеолит хостонор Хоҥоруу хайатыгар тиийэ сырытта. Айылҕа маанылаах дьиктитин сөҕө-махтайа көрдүлэр. Аҕам үлэлээбит сиригэр бачча үчүгэй музей бэлэх буолан эбии документ аҕаллым. Аҕам курсовой үлэтэ туга барыта туолан цеолит туһалыыр буолбут эбит. Сунтаар улууһугар, Саха сиригэр үлэ бара турар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр бүдэ сүтөгөлүү сыарданан биһиэхэ WhatsApp нөмербит үлэлиир. Ол курдук хаҕыс 914 219 22 62 нүмерге эһиги истиҥ илдьиттэргитин баҕаһан ааларгытын, эҕэрдэлэргитин хүрүөн ытыаххытын сөп. Алгыы биһиэхэ бүгүҥҥү күммүт үтүөнү түстүүрүгэр, кэрэнэ эрэ кэрэһэлииригэр, бүгүҥҥү күммүтүн былаанныырбытыгар, торумнуурбутугар Улустарбыт тугу билгилиллэрэ көмөлөһүөхтэрэ көрүөххэйиҥ. Хой, өрө көрүүлээх, бары өттүнэн ситиһиилээх күн. Бүгүн эн иннигэр үгүс соруктар тураллар. Наһаа күүскэ үлэнэн үлүһүйүмэ, сэниэҥ тиийимиэн сөп. Үлэ-үөрэх быыһыгар сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ эмиэ анаа. Оҕус, дьоһуннаах кэпсэтиилэри ыытарга сөптөөх күн үүммүт. Бүгүн тылын-өһүн баай, кими баҕар бэйэҥ тылгар киллэриэххин сөп. Эбиэт кэннэ урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрт. Игирэлэр, күн саҕаланыыта күүрээннээх соҕус, барыта эн күүппүтүҥ курдук буолумуон сөп, онон эрдэ былааннаабыккар соһуччу уларыйыылары киллэрэртэн ньиэрбинэйдээмэ. Күн иккис аҥаара чугастык саныыр киһигин кытары уопсай тылы буларга, бэйэ-бэйэни өйдөһөргө үчүгэй кэм. Араак, куһаҕана суох күн. Арай докумуону толорууга судаарыстыбаннай уорганнары кытта үлэҕэ кыра харгыстар үөскүөхтэрин сөп. Иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарыы, дуоһуйууну, үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Хахай, тугу эмэ тустааҕы толкуйдуур кэмиҥ, саҥа саҕалааһыннаргын тулалыыр дьон доҕотторуҥ өйүөхтэрэ. Онон харса суох дьыалаҕа ылсан ис, кыра харгыстарга кыһаллыма, бу барыта быстах кэмҥэ. Кыыс, үлэлииргэ ортотунан күн, олус чаҕылхай да буолбатах, киһи сирэрэ да суох, биир кэлим халыыпка киирбит курдук санана сылдьаҕын. Ис уйулҕаҕар болҕомтоҕун уур, бу күн тус олоххор сыһыаннаах үчүгэй уларыйыылар тахсыахтарын сөп. Ыйааһын, Түргэн-тархан туттунуулаах буоллаххына элбэҕи кыайа-хото оҥоруоҥ, ардыгар нэс буолан хаалаҕын. Бу кэмэлдьигин тохтоторуҥ ордук, үп-харчы өттүгэр ордук болҕомтолоох буол. Скорпион, күннээҕи түбүктэн сынньана түһэҥҥин туох эмэ сүрэҕин сөбүлүүрүн оҥоруоххун саныыгын. Эйиэхэ кэрэ иэйии, истиҥ сыһыан тиийбэт курдук буоллаҕына, санаархаама. Доҕоттордуун көрсөн, араас аралдьытар сирдэргэ сылдьан, санааҕын көнньүөрдүөҥ. Охчут, Түргэнник сыалларын ситиһэ үөрэммит охчуттарга уустук соҕус күн. Бары өттүттэн хааччахтыыр түгэннэр тахсыахтарын сөп. Эн соҕотох буолбатаххын, аттыгар эйигин өрүү өйдүүр уонна өйүүр дьон бааллар. Кинилэр сүбэлэрэ бүгүн оруннаах буолуоҕа. Чубуку, бүгүн дьон болҕомтотун киинигэр сылдьыаҥ. Бэйэҕин чаҕылхай үтүө өттүттэн көрдөрөргүн кыбыстыма, туохтан да толлума, төһө сатанарынан аһаҕас буол. Ситиһии төрдө эн кэрэ ис дууһаҕар сытар. Күрүлгэн, тугу да улаханы эрэннэрбэтэх дьыалаларыҥ соһуччу ситиһиини бэлэхтиэхтэрин сөп. Урут өйдөспөтөх дьонуҥ эн диэки буолуохтара. Харчыга, үпкэ сыһыаннаах соруктары атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар, чуҥкуйбат күнүҥ, үлэҕэр интэриэһинэй соруктары көрсүөҥ. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах сүрүн соруктаргын эмиэ кэмигэр оҥороруҥ ордук. Кэлин онно бириэмэ да көстүмүөн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥкү күҥҥүт эһиэхэ үтүөннөрү түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин диэн тураммыт биһиги маҥнайгы WhatsApp илдьиппитин ааҕан иһитиннэрэппит маарабыт. Ол курдук, дурабылаларыҥ эрчимнээх эбээлэр аттарыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт Любовь Афанасьевнаҕа. 90 саастаах томточу туолбут юбилейгынан мэлдьи үөрэ-көтө сырыт, доруобай буол, обнимаем, целуем с Покровска диэбиттэр. Дьэ, аҕам хаастаах ытык кырдьаҕаспытыгар биһиги өссө даҕаны уһун үйэни муус өлүөр туруктаах дьаргар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуон, билигин кыракый угуйук тохтобул. Саҥа күн биириини көрөҕүт, ол курдук киһи доруобуйатын туругун 67 бырыһына туга аһырыттан тутулуктаах диэн биһиги үөрэхтээхтэрбит, учуонайдарбыт дакаастаан тураллар. Кэнники кэмҥэ дьон аһыыр аһылыктарын, чинчийээччилэр араас астары тус-туһунан наардаан аһаатахха, киһиэхэ ас иҥэмтэтэ уонна туһата улаатар диэн этэллэр. Кинилэр ити арыйыыларын киһи үһэ, үөһэ аһы буһарарга аналлаах үлэлэрин дириҥник чинчийэн үөрэтэннэр олохтоохтук дакаастаан эрэллэр. Саас киһи этигэр-сиинигэр витамин тиийбэт, онон авитаминоз утары туһалаах смузи оҥорон көрдөрөбүт. Көрүөххэйиҥ эрэ. Өтө сасадынан билигин мен смузи астыыбын. Өккөх смузи. Биһиэхэ наада икки киви, мята, өккөх яблоко уонна авокадо. Ол фрукталарбытын сууйабыт, ыраастыыбыт уонна кырбыыбыт. Блендербыт уйдун кына. Кивини ыллым уонна билигин кырбыыбын. Яблоконы ордук гына тоох семечката хоох гына айыха надо. Хаата бассар. Кожурата. Билигин авокадоны растырга кэрдөрүөм. Что тоох семечкадан тута дьахтахан. Тоох семечкадан байахка бар буохтаах. Оччоҕо үчүгэйдик тахсар. Бу. Билигин авокадоны ложканан быһан ылабын. Мякотин. Кэллэ. Бу наһаа үчүгэй кэллэ. Барабыт. Иккис тохпутун менник гынабыт. Музей сымнаас буоллун гына уу кутабыт. Не работает? Болуқтақ. Билигин биһи мятанан кергетэбит. Үчүгэй оҕус тохтары тылабыт. Мятаны. Витаминнаах смузибыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Витаминнээх, иҥэмтиэлээх аһылыгы куруук аһыы сылдьыҥ, чэгиэн-чэбдик, чөл туруктаах сылдьын диэн күндү көрөөччүлэр баҕа санаабытын тиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар тиийэбит. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаев үрбэччи сыл тухары сыллата кини муус сыыры оҥорор. Сааскы сылаас күнэ саҕаланыахтарыттан кини дьиэтин таһыгар тэлгэһэтигэр оҕо аймах мустан оонньуур, көрүлүүр буолар. Ол туһунан биһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи биирдилээхтэрбит тугу устубуттарын көрүөххэйиҥ. Николай Семенович билигин элбэх сиэннээх эһээ. Аан маҥнай маннык муус сыыры бэйэтин оҕолоро оонньууларыгар диэн оҥороро. Күһүҥҥэттэн чугас эркин хаары мунньан, эбэттэн уу таһан бэлэмниирэ. Оҥорон бүттэхпинэ, бодобуостаах уолаттары ыҥырабын. Да аккаастаабаттар. Войнушка Толя диэн баар, Михайлов Шурик баар, Докторов Бочуок диэн баар. Эттим да көмөлөһөллөр кэлэн. Манна биир кутааһыҥҥа икки иһин, үс иһин водовоз кутуллар. Оччоҕуна биирдэ киһи сырылыыр буолар. Кэлтэгэй оройуонугар сыыртан чугас олорор оҕолор эрэ буолбакка, нэһилиэк биир түгэҕиттэн эмиэ манна кэлэллэр. Хас сыл аайы кэтэһэллэр, хайаан да сыырбыт баар буолуохтаах диэн билэллэр. Үчүгэйдиэн. Очередь боҕайым баалар, өрөбүлгэ хас күнэ кэлэбин мин. Бу аймахтарбын кытта оонньуубун. Ити уһун байын, онно тиийэргэ үчүгэй Олох онно ити воздух буола кэлэр, онно наһаа көтөн барар курдукпун. Ити бу сырыны была олорбут киһигэ махтанаммын шоколад ылан биэрбитим. Онно үөрбүтэ аҕай. Үчүгэй? Ага. Өссө тоҕо бай нэгин ол тохторун чөргө өссө. Ага. Түбгэн ошон. Канистртан наһаа түргэнник айанныыр туох халааска баар. Канистры маннык эрбиигит, иһигэр поролон угаан, манан дьэ сырылыыллар. Бу уже үһүс сыллара бу манан түспүттэрэ. А так ити хара халааска биир сылынан биир тулуйбат алдьанар. Наардьаммыт туохтар бааллар икки халааска. Уулусса хас күн аайы оҕо аймах үөрбүт, мэниктээбит саҥатынан туолар. Сүрүннээн өрөбүл күннэргэ сыырга уһун уочарат. Оҕолор Николай Семеновичка махтаналлар. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Ити курдук эйэҕэс санаалаах, үтүө санаалаах дьон куруук баар булуннар, үксү тудуннар диэн этиэххэйиҥ. Элгитээҕи чох хостуур комплекс республикаҕа көхтөөхтүк сайдар биир бырамыысыланнай бөдөҥ хампаанньа буолар. Ол туһунан билигин Элгэ Уголь хампаанньаҕа үлэлии сылдьар суоппары кытта билсиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Күнү доҕоттор, бу компанияҕа 200-тэн тахса маннык улахан кыамталаах БелАЗ массыыналар бааллар. Биллэн турар, күнүстэри-түүннэри ардах буоллун, хаар буоллун кинилэр мэлдьи сменаҕа үлэлии сылдьаллар. Эр дьон эрэ буолбатах, суоппардар манна кэрэ аҥардар эмиэ үлэлииллэр. Билигин биһиги Лена диэн суоппары кытта кылгас кэмҥэ кини үлэтин түгэниттэн түгэнигэр киирэммит, бу массыынаҕа олорсон хатаалыахпыт. Мин биир бастакыбын бу маннык улахан массыына көрөбүн, онно олорсобун, онно хадьар кыратык долгуйуо эмиэ баар. Билигин киириэххэ. Беласка таххан иһэбин. Маннык улахан массыына. Вау! Елена Пулыкова Белаз курдук улахан массыынаҕа суоппардаабыта быйыл онус сыла. Кини үлэтин олус сөбүлүүр. Билигин Элга угольга үлэлиир, бу иннинэ Сахалиҥҥа уонна Хакасияҕа үлэлээбит. Элганы хамнаһа үрдүгүн иһин талбыт, бастаан хайдах суоппардыы кэлбитин кэпсиир. Было объявление в бегущей строке, что ищут женщин на БелАЗы. А я даже не знала, что такое БелАЗ. А мне мама говорит, что ты попробуй. А я только-только на права сдала. Ну, позвонила, мне сказали, опыт маленький водительский, поэтому нет. А через год они уже сами мне позвонили и пригласили меня. А, даже так? Да, отучили на категорию С, электробезопасность, потом по БелАЗам. Елена бэйэтэ Хакасияттан сылдьар суоппардыан иннинэ 13 сыл кондитерынан үлэлээбит. Утуйар уубун умнан туран кыра хамнаска сылдьарбыттан сылайар этим диэн күлэ кэпсиир. Билигин сөбүлүүр үлэтэ, үчүгэй хамнас, мөкү өттө суоҕун кэриэтэ. Арай дьыл уларыйар кэмигэр халтарааҥҥа сэрэхтээх эрээри, тута суолу кумаҕынан-буорунан куталлар, онон көрүү-истии үчүгэйин этэр. Мне нравится. Единственное, что да, дорога как бы времени много занимает. И сил прям, ну, выматываешься. Мы домой, с прошлой вахты мы домой ехали. Ой, как бы не соврать, ну, 3,5 дня. Ну, сейчас скоро у вас аэропорт запустится, да? Но мы надеемся, ждем. В следующем году, в январе, мне сказали. Самолеты уже пробные прилетают да. к нам. Мы прям все в ожидании. Вот камера заднего вида. Это подъем кузова. Все высыпалось. Назад поднимаешь. Обратно. Подъем, это опускание. Поехали обратно. Елена бэйэтэ ыал күн күбэй ийэтэ, кэргэнэ эмиэ Белаз суоппара. Онон күннээҕи кэпсэтиилэрэ сүрүннээн тимир көлө тула. Елена кэргэммиттэн элбэххэ үөрэнним, сүбэтэ-амата элбэх диэн этэр. Главное аккуратность, осторожность и все, наверное. Понятно. Бояться нельзя, потому что если будешь бояться, то обязательно ну, в панике что-то там нахимичишь. Бояться, это, кто боится, они не работают долго на машинах. То есть у нас в группе было 30 девочек. Осталось девчонок 10, наверное. Все, все остальные не смогли работать. Киһи үлэлиэн сөп, оннооҕор кэрэ куолар ити курдук үрдээччи түгүлэлии сылдьаллар. Биһиги бу тиэнэн бараммыт баран сүөкээтибит, онно олох соһуйдум диэн этиэххэ наада буолар. Үрдээччи манна туох барыта баар, араадьыйа буоллун, туох буоллун, онтон бу курдук астыктык үлэлии сылдьаллар. Махтал! Эһиги эмиэ биллэн турар үлэлээҥ. Өскөтүн промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, идэ араас хайысхатыгар түргэнник уонна дьиэттэн тахсыбакка эрэ Навахт 14.ru бырайыак көмөтүнэн үөрэнэн, Сахабыт сиригэр баар бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир кыах баар. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Билиҥҥи үйэ кэрэҥ ардара сөбүлүүр дьарыктарын олоххо киллэрэр уонна тустаах дьарыктарынан бизнес урбаан оҥостор абаҕанаахтар. Маны толкуйдаах ийэлэр билигин үгүстэр. Ол эрээри сорох ийэлэр ыраһаналара туолар, кыаллар, орохтор кэннэрэ толкуйдаабыт планнара бэр кыраттан иҥнэн кыайтарбыт өртөрдөөх буолар. Алгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт биирдэлээхтэрбит тугус тууттарын көрүөххэйиҥ. Ийэлэр урбаан эйгэтигэр маҥнай саҕалыылларыгар үксүн билии-көрүү өттүгэр үп-харчы кыбарыйтарыытыттан саарбахтыыллара, кэтэмэҕэйдииллэрэ ыйыллар. Ол да иһин улууска манна туһаайыллан араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Айылгы норуот айымньытын дьиэтин тус көҕүлээһининэн улуус талба талааннаах кэрэ аҥардара бэйэ дьоҕурун кыаҕын көрдөрөн, сөбүлүүр дьарыктарыгар маастар-кылаастары ыыттылар, бэйэ сатабылларын көрдөрдүлэр. Бэйэм декретка олороммун Ютубтан, холобура, интернет ситимиттэн көрөммүн дьарыктанар буолбутум. Маны плетениета араас, ону холобура киһи Ютубтан булан көрөр. Бэйэм былаана заказка паннолары, салфеткалары, холобура, сибэкки ыйыыр подвескалары оҥортугун заказка оҥоробун. Киһи холобура эбээлэр, ийэлэр киэһээҥҥи өттүтүгэр били иллэҥ кэмнэригэр чыбаады бэйэлэрэ оҥороллор. Холобура, бириэмэ атаарарга, өйдүүн-санаалыын холобура манна туспа иэйии киирэр маннык оҥорон таһаарарга. Маастар-кылаастарга кэрэ аҥардар чокер оҥорорго, макраме быанан баайарга, полимернай глинанан чааскы ньуоска киэргэтэргэ, бэйэни хайдах сөпкө оҥосторго, онтон да атын наадалаах дьарыктарга үөрэннилэр. Бэйэм буллаҕына кыбытык тигигэ туохха куруһуокка сылдьабын, утумҥа. Макрименан аан бастакыбын дьэ бу саба хайдах туттан, хайдах маннык оҥорорго оттон бастакы хардыыбын оҥордум уонна наһаа үөрдүм. Бу сэбирдэх оҥоро сылдьабыт. Буоллаҕына син уустук эбит. Аккуратность наада, внимательность наада. Оннуттан туох элбэх пай буолан бүгүн кэлэн дьарыктана олоробут. Хайдары үчүгэй баҕайы. Бүгүн биһиги мастер-класска сылдьаммыт бу маннык трендовай чокердары оҕордубут. Оҕоруута сүрдээх боростуой эбит. Чаас аҥарын аҥарын иһинэн уже бу маннык оҕорон таһаардыбыт. Федора Ивановнаҕа улахан махтал уонна түгэнинэн туһанан бу айылгы народ айымньытын дьиэтигэр сыллата дьахталларга анаан маннык сүрдээх туһалаах мастер-класстары, ярмаркалары ыыталларыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Бу курдук кэрэ аҥардар күннээҕи түбүктэртэн аралдьыйан, элбэххэ үөрэнэн, бэйэ сөбүлүүр дьарыгын булунан үөрэн-көтөн тарҕастылар. Кэлин, баҕар, бу олоххо үөрүйэхтэрэ эбии дохуот оҥосторго төһүү күүс буолуоҕа. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Чурапчы. Чүчү курдук биһиги Сахабыт сиригэр хадьатаах курдук дьоҕурдаах, талааннаах кэрэ аҥардар олороллорун биһиги бары көрөбү, көрдүбүт, сөхтүбүт, махтанныбыт диэххэйиҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит бэһиги эмиэ туспа бэйэҕит дьарыктаах, тугу эрэ айар-тутар дьоҕургутун уһугуннаран диэн ыҥырыктын баар. Ол курдуттан биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр угуйук кэнниттэн биһиэхэ Майаттан баһылыктара кэлиэхтэрэ, кэлиэхэ дьиэҕэ уонна биһиэхэ чөл олох туһунан кэпсээн-ипсээн Майа улууһугар чөл олох ыла биллэриллибитин туһунан көрдөрөн иһитиннэрэн барыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһигини бииргэ буолуҥ, арахсымаҥ, үүттээх чэгэйин куттун, билигин угуйук. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Сайдыытын сибээс уонна маассабай коммуникация министиэристибэтэ үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин кытары суруйааччы диэн профессиональнай стандарт киирэригэр этиини көтөхтүлэр. Туһаннаах докумуону Госдума культураҕа кэмитиэтин иһинэн үлэлиир уопсастыбаннай сэбиэт министрдэр кабинеттарыгар ыытта. Салайааччылар бэлиэтииллэринэн сокуоҥҥа ким суруйааччы дэнэрэ, кини туох бырааптаах, эбээһинэстээх буолара ыйыллыбат, итиэннэ үлэтин бэрээдэктээн биэрэргэ сөптөөх докумуон да суох. Онон сибээстээн уопсастыбаннай сэбиэт кыттыылаахтара маннык идэҕэ сөп түбэһэр ирдэбил киириэхтээҕин эттилэр. Дьокуускайга Сайсары күөл кытылын тупсарыы Дьокуускай маастар-былааныгар олоҕуран оҥоһуллар. Санаттахха, былааннаах үлэни президент Владимир Путин бигэргэтэн турар. Сүҥкэн бырайыак олоххо киирэригэр 405 мөлүйүөн солкуобай бараныаҕа. Триумф спорт уораҕайын аттыгар үлэни Азия оҕолоро оонньууларга диэри сайын түмүктүөхтээхтэр. Онтон күөл кытылын эргиччи сөргүтүү толору эһиил силигэ ситиэҕэ. Сатыы дьон хаамарыгар табыгастаах буолуоҕа, велосипед суола оҥоһуллуоҕа. 2025 сылга итинэн дьон-сэргэ астына-дуоһуйа сынньанар куорат биир кэрэ-бэлиэ сирэ буолуохтаах. Уһуйааннарга уонна оскуолаларга оҕолор иҥэмтиэлээх аһы аһыахтаахтар. Итинник санааны этиини Ил Түмэн дьиэтигэр буолбут көрсүһүүгэ өссө төгүл тоһоҕолоотулар. Онно норуот депутаттарын сэргэ оскуола дириэктэрдэрэ, астыыр-үөллүүр тэрилтэ үлэһиттэрэ, учуонайдар кытыннылар. Билигин Ил Түмэн депутаттара оҕо тэрилтэлэригэр иҥэмтиэлээх аһынан аһатыы туһунан сокуону бэлэмнииллэр. Докумуон киэҥ өрүттээх уонна суолталаах буолуоҕа. Ол иһигэр хаачыстыбалаах бэйэ бородууктатын уһуйааннарга, оскуолаларга тиэрдии, битэмиини эбии, диетолог идэлээхтэри бэлэмнээһин онтон да атын киириэҕэ. Дьокуускайга 12 төгүлүн ыытыллар гражданскай форумҥа икки күн устата биэс былаһаакканан арахсан, нэһилиэнньэни долгутар ыйытыыларга болҕомтону уурдулар. Биир бастакынан төрүт сыаннаска олоҕуран, ыччакка үтүө үгэһи иҥэрэр сыаллаах кэпсэтиини тэрийдилэр. Манна общиналартан, үөрэх тэрилтэтиттэн кытыннылар, итиэннэ учуонайдар кэлэн аһаҕас ырытыһар былаһааккаҕа санаа үллэһиннилэр. Көрсүһүүгэ киирбит этиини барытын докумуоҥҥа тиһэн тустаах биэдэмистибэ көрүүтүгэр ыытыахтара. Биһиги площадкабытыгар бүгүҥҥү кэм, бүгүҥҥү күҥҥэ 67 киһи уруйтаран турар. Туох баар бары улуустартан. Ол аата иитии боппуруоһа күүскэ турар дии саныыбын обществоҕа. Хаҥа этиилэри көһүтэбит. Тойтаха буолана персональное поручениелары биэрэригэр биһи баһылыкпыт Ил Дархаммыт этэн турар. Биһиги бу дьылынан туһанаммыт обществотын түмсүүлээх оҥоруохтаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Василий Степанов аатынан ыытыллар культура уонна спорт эстафетатын бэстибээлэ быйыл 68 төгүлүн ыытылынна. 1958 сыллаахтан тэриллибит үтүө үгэс улууска сыллата үлэлиир-хамсыыр чулуу үтүө дьону биир түһүлгэҕэ түмэр уонна спортка, культураҕа, уус-уран көрүүгэ, оһуохайга талааннарын арыйан сомоҕолуур. Быйыл эстэпиэтэ 5 бөлөҕүнэн ыытылынна. Нэһилиэктэринэн көһө сылдьан кэнсиэрдээн, спортка күрэхтэһэн бастыҥнар ааттаннылар. Онтон Майа сэлиэнньэтигэр ыытыллыбыт көрүү түмүгүнэн кыайыылаахтар, лауреаттар түмүктүүр кэнсиэрдэрэ кулун тутар 14 күнүгэр Дьокуускай куоракка буолуоҕа. Бөлөхтөр аайы лауреаттар ааттананнар, бу лауреаттартан сүүмэрдэнэннэр, 200 киһи бу кэнсиэргэ кытта киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Ити сыанаҕа күлүү сылдьар дьоннор туохтан ансаамбыл да туохта буолбатахтар, ити тэрилтэлэр үлэһиттэрэ, быраастар, учуталлар, монтердар, суоппардар, туох баар тэрилтэлэртэн сүүмэрдэнэн талыллан кэлэннэр бэйэлэрин баҕаларынан үҥкүүлүү, ыллыы, спектакльга оонньуу сылдьаллар. Онто биллэн турар спортка эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Чурапчыга кулун тутар 15-16 күннэригэр Саха сирин чемпионнарын баһарыктара. Түрт бастың атлет дыгын оонньууларыгар путевканы тутуоҕа. Чемпионат 70 килоға дери 10 онтон үйе ыяһыннаах эр дьоҥҥо ыытыллар, күн күрэскэ дьахталлар эмиэ кытталлар. Добун түһүлгэҕэ төрүт ыстаныыга, мас тардыһыытыгар, оҕунан ытыыга, сүүрүүгэ, хапсаҕайга уонна да атын көрүҥҥэ күүстээҕи быһаарыахтара. Кыайыылаах көрүҥ аайы 5 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланыаҕа. Иккис миэстэ буолбут түөрт уоннууну, үһүскэ тахсыбыт 30 тыһыынча солкуобайы тутуо. Быйылгы чемпионат уратыта диэн аан бастакытын команданан түмүгү таһаарыахтара. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Проектная компания «Максима Недвижимость Плюс» предоставляет услуги геодезические, кадастровые, архитектурные, проектные работы. Наши квалифицированные профессионалы выполняют ваши проекты. «Максима Недвижимость Плюс». Мы работаем на развитие нашей республики. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыттарбыт хайыы-үйэҕэ киирэн олороллор. Ол курдук Майа сэлиэнньэтигэр чөл олох ылла диэн темаҕа биһиэхэ кэпсии иһитиннэрэ. Тиийэн тиксэн кэллилэр Майа сэлиэнньэтин аҕа баһылыга Алексей Неустроев, уонна Дмитрий Майатааҕы Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын директора Екатерина Ефремова. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, аҕа баһылыктан саҕалыаххайыҥ, онтон Майаҕа чөл олох ыла биллэриннэ, хайдах саҕаланна уонна туох ханнык тэрээһиннэртэн саҕаланыахха дьэ. Быйылгы сылбытын 2024 сылы Майа сэлиэнньэтигэр чөл олох сыла диэн биллэрдибит. Ол эбэтэр киһи бу чөл олохтоох киһи сарсыҥҥы эрэллээх, сиргэ бигэтик чиҥник үктэнэр киһини биһиги бэйэбит сэлиэнньэбитигэр ыччаттарбытын иитэн таһаарыахтаахпыт диэн өйтөн санааттан биһиги сарсыҥҥыбыт сырдык ыраас буолуохтаах диэнтэн оннуттан бу сылы биллэрэммит биһиги Майа сэлиэнньэтигэр сүрдээх элбэх тэрээһиннэри былааннаан олоробут сыл устата. Онтон оттон бу бастаан саҕалааһыммытыгар буолар чөл олох тематыгар элбэх кэпсэтиилэри ыыттыбыт сэлиэнньэҕэ, оскуола оҕолоругар, ийэлэргэ, аҕаларга туспа араас кэпсэтиилэри элбэҕи ыыттыбыт. Ону тэҥэ оттон бу хаалыктаах хаамыыттан саҕалаан культурано спорт эстафетата барыта чөл олох эгидатынан, чөл олох тематынан бара турар. Ону тэҥэ оттон биһиги бу оскуола оҕолоруттан саҕалааммыт, уһуйаан оҕолоруттан саҕалааммыт чөл олохтоох киһи олоххо тугу ситиһиэн сөбүн уонна хайдах курдук сөпкө олоруохха сөбүн биһи ыччаттарбытыгар кыра оҕо эрдэхтэриттэн иҥэриэхтээхпит уонна иитиэхтээхпит диэнтэн өйтө санааттан быйылгы сылга Майаҕа 24 сыл чөл олох сылынан биллэрэн олорбут. Сөп, сүрдээх кэрэхсэбиллээх диэххэ наада. Онтон тэрээһиннэргэ киирэр буоллахха, туох тэрээһиннэр былааннанан туралларый, культурнай да буоллун, спортивнай да буоллун? Аты бастатан туран бие кэпсиэх үөрэ көтө кэпсиэхпитин баҕарабыт бу сонуннарга WhatsApp ситимигэр уопсайынан тархаммыт бу Таала күөлбүт аһыллыыта буолбута наһаа үчүгэй. Парканы бу эр дьоннор күүстэринэн, Майа дьаһалтатын көҕүлээһининэн тутан, чочуйан, бу хаарын күрдьэн, сүрдээх улахан территорияны ыраастаннар, бу биһи оҕолорбутугар наһаа үчүгэй бэлэх оҥордулар. Майа эр дьонноро. Онно оттон онно республикатааҕы хаар оҥоһук конкурса буолбута. 2 күнү быһа манна эмиэ дьиэ кэргэн сылынан дьиэ кэргэттэр кэлэннэр, бу оҕолорго сөптөөх темалаах хаар оҥоһуктары оҥороннор, сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥордулар. Манныттан наһаа үчүгэй бириистэри туруорбуттара, Майа дьаһалтата, спонсордар, Майабыт тэрилтэлэрэ, сүрдээх көхтөөх үлэ хамнас тэриллибитэ. Онтон ол паркабытын аспыппыт кулун тутар бастакы күнүгэр тэрээһин буолбута, үчүгэй баҕайы, элбэх баҕайы киһи кыттыылаах, күрэхтэһиилээх, кэнсиэрдээх. Миннеме эбэн этиим, Таала күөлү эттэххэ, норуот парката диэн. Бу буоллаҕына бюджеттен биир да кэппиэккэни хоккобай бараабакка биир дьон сэргэ барыта түмсэн, Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо бэйэлэрэ түмсэн, электриктер субботниктаан, Улахан техникалаахтар субботниктаан, хаар оҥоһуктарга улахан конкурс оҥоһуллан, уонна биир дойдулаахпыт Архип Скрябин оҥорбут сылгыларын бары билэҕит. Билигин WhatsApp-ка үрдээн тарханна, оннооҕор Россия каналга хассыарда ити Доброе утро диэн каналга эмиэ кытары кэпсээн тураллар. Онон биһи сылгыларбытын Россия үрдүнэн барыта дьон-сэргэ көрдө уонна оттон билигин өрөбүл ахсын Дьокуускай куораттан, атын улуустартан бу паркаҕа сынньанаары көрөөрү истээри дьон-сэргэ бөҕө кэлэр. Хаамай фишката диэн буолар босхо парка табаарыстар. Киириитэ босхо төһө баҕар киирэн дьиэ кэргэнинэн сынньанаҕын, хырылыыгын, күҥҥүт бу паркаҕа үрдээх үчүгэйдик оҕолоргун кытта атаарыаххын сөп диэн. Эй, сөп. Бу аҥардас видео, тэттик видеоларынан да көрдөххө, эһиги сэҥитэн диһиттэххэ той майаҕа олох күстүйөр гүөтөр быһа. Хэ онуттан бу туохтарга киириэххэйин инники былааннар, суруктар, онуттан чуолаан тэрээһиннэргэ туох тэрээһиннэр. Оттон Майа Хеленетин дьоно эргете хүрдээх көхтөөхтөр уонна түмсүүлээхтэр. Биһи аңардас үлэбитин барыта бюджеккэ сигэнэн, онтон тирэхтэнэн бу хачча эрэ барытын баһаарыахтаах диэн буолбакка, дьоҥҥо тирэҕирэн, дьоҥҥо онно бу сигэнэммит күүстээх улахан субботниктары оҥоробут. Былырыын холобура 12 уулуссаны аңардас субботнигынан оҥорбуппут. Свалкабытын өрө тардыбыппыт. Ыраастаныы, чөл мая, ыраас мая диэн араас темаларынан барыта бу норуот хамсааһыннар күүскэ бараллар. Онон дьоммор сэргэбэр түгэнинэн туһанан майам олохтоохторугар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Маннык биһиги ыҥырыыларбытыгар кыттаан, биһиги тэрийэр тэрээһиннэрбитигэр кытталларыгар уонна бэйэлэрэ хүрдээх элбэх этиини этэллэр, маны оҥоруохха, ини оҥоруохха, инник гыныахха диэн онно барытыгар биһи оттон бары санаабытын холбоон, биир киһи кыайбат, биир баһылык кыайбат, биир дьаһалта үлэһиттэрэ кыайбат үлэлэрин норуот күүһүнэн күүскэ хамсанан ыыта олорор. Күүһэ көмөл күүһэ. Оннук аа. Онон дьоммор сэргэбэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Майам Хеленетин олохтоохторго. Сөп оннотон туох диэххэ. Аты бу чөл олоххо сыһыаран кэпсиир буоллаха быйылгы культура культура уонна спорт эстэпиэтэбит. Билэҕит Тимэҕэ Хаҥаласка бу 1956 сыллаахтан тохтоло суох ыытыллан кэлбит эстэпиэтэ Майаҕа те кэпсээбиттэрин курдук биэс бөлөҕүнэн ыытыллар. Манна биһи сыллата тыһыынчанан киһини хабабыт. Аҥардас кыттааччылар эрэ. Ону таһынан оттон көрөөччүлэр, дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһөөччүлэр, маннык барытын хас күн аайы күннээҕи олох буллаабыт да олунньу ыйбыт биһиэхэ биллибэккэ ааһар. Тоҕо диэтэргин биһиги хас нэдиэлэ аайы биэс көрүҥүнэн эстэпиэтэбит түһүмэхтэрэ буолаллар. Бу саамай бүтэһикпит оттон бүгүн буолаары турар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бүгүн лауреаттар гала концерттэрэ буолаары турар. Сөп. Тытын концертке түгэнинэн туһанан ыҥыран ыҥырыахха. Күндү биир дойдулаахтарбытын, Дьокуускай куорат олохтоохторун бүгүн кулун тутар 14 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кэлэн ыалдьыттыыргытыгар көрдөһөбүт. Билиэттэр сайтка уонна кассаҕа атыылана тураллар. Бүгүн эһиэхэ анаан испиктээх, ырыа-тойук уонна биллэн турар эстэпиэтэбит түмүгүнэн наҕараадалааһын ыытыллыаҕа. Бүгүн оттон оһуохайдыахпыт, үөрэ-көтө кэпсэтиэхпит, сонуннарбытын кэпсиэхпит. Онон аҕа баһылык эмиэ дьоҥҥун эргэҕин, хахайын олохтоохторун эмиэ хааскай битинэ кылгастыга хаттала. Саҥа үүмү күнэ өссө төгүл букалары саха сирин олохтоохторун, күөх экраны көрөөччүлэри итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу сандал сааспыт кэлбитэ, кырыа кыһыммыт бүтэн эрэрэ биһиэхэ саха дьонугар биир эмиэ бэлиэ түгэн буолар. Оннуттан күөххэ үктэнэн эрэрбитинэн сылбыт быйаҥнаах буоллун, уйгулаах буоллун, үрдэ үчүгэй саас сайын кэллин диэммин бука барыларыгар баҕарабын. Оннуттан доруобай буолуҥ, бука бары чөл буолун диэммин ыҥырабын. Сөп, биһиэхэ кэлэн бириибигэ кэлэн ылдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны дьон сэргэ түмсэн, дьон кыайбатах үлэлэрин норуот күүһэ, көмөл күүһэ диэн ханаанан халайтаран кыайа хото туруҥ диэн алгыстыбынан баҕарабын. Махтал. Сөп, салгыы бар буллакка Дьокуускайга сандал сааһы көрсө нордическай выставка үлэ манна кыһыҥҥы таҥаска чэпчэтиилэр бааллар. Итиннэ сандал сааһы көрсө араас эгэлгэ соннору, куркалары атыылаһыахха сөп. Ол туһунан көрүөххэйиҥ эрэ. Бу кэнники сылларга тас дойдулартан киирии табаара чуолаан тас таҥас атыыта аччаата. Ону кытта сөптөөх куркалары булар чэпчэкитэ суох буолла. Ол эрээри Туймаада хочотун хабыллар хаба ортотугар турар Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр нордическай быыстапка тас таҥас маҕаһыын ситимэ куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан үлэлии турар. Бии маҕаһыыммытыгар маннык куркалар бааллар. Эр киһи таҥаһа, буолар би пух, кинини стиралка хуйу хайа болата. Минус 4 градуһу спокойно тулуйар. Тоҕо диэх буолар демисезонный. Оннааҕыта биһи хабаннык дьахталлар таҥастара бааллар. Мех буолар северного енота, иһинэн гусь. Эми трехслойная мембрана кинилан стиралка хуюкка химчисткаға не требуется. Маһыҥа буолар аһыната 146 тыһыынча, билигин скидканы кытта 39 тыһыынча 9 мөһөөх буолар. Бу норвежская ляска болар. Яна 600 грамм халас помещениетан таққан баран минус 6 градуска тулуйон сәп. Магазин анта 130 тыһынча, по скидке 39 тыһынча 9 мөһөөх болар. Сантал сааһы көрсө нордическай быыстапкаҕа тас таҥас эгэлгэтин, курка арааһын булуохха сөп. Манна саас, кыһын кэтэргэ сөптөөх араас быһыылаах моһуоннаах ханнык баар размердаах сону, пуховигы, шведскай парканы, дубленканы уонна тирии курканы чэпчэтиилээх сыанаҕа булуохха сөп. Это молодежь не носит. Качество товара очень хорошее, ассортимент тоже высокого качества и в большом, большой ассортимент товара, зимний, весенний. То есть цены, в принципе, доступные. То есть продавцы вежливые, внимательные к покупателям, идут как бы навстречу, даже есть как бы определенная форма скидок, выдается карта, которая дает право на снятие цены за приобретаемый товар. Атыыга ханнык баҕарар дьыл кэмигэр сөптөөх куркалар бааллар. Сандал сааһы көрсө, бары өттүнэн табыгастаах тас таҥас эгэлгэтэ, куркалар, дубленкалар быыстапкаҕа турдулар. Маны сэргэ быыстапкаҕа эргэ кэппэт тас таҥаскытын, куркаҕытын илдьэ кэлэн туттараҥҥыт, анал көмө аахсыйаҕа биэриэххитин сөп. Аахсыйа туһунан сиһилии быыстапка үлэһиттэрэ билиһиннэриэхтэрэ. Итак, три весенних хита. Первая модель — это идет женское пальто, сделано полностью из меха альпаки. Мех ламы вперемешку с хлопком. Эта дубленка стирается в стиральной машинке, у нее выворачиваются карманы. Натуральный мех, а сверху идет специальная ткань. До распродажи она была 55, со скидкой идет 29 900. Три цвета, три модели, три размера. Хит автолюбителей — это идет пилот. Сверху идет специальная ткань нейлон. Если налить машинное масло, оно попросту скатывается. Внутри идет наполнитель козья шерсть, дюпонт. Эта штука в 3 раза теплее, чем пух. И эта куртка носится от минус 5 до минус 45 градусов мороза. А если вы в ней застегнуты, сидите в парилке, шансов вспотеть практически нету. Кстати, стирается она в стиральной машинке. И следующее, это идет женский классический пуховик, производство Финляндия, внутри идет гусиный пух. А пушка идет здесь полностью из меха песца, внутри подклад с хлопком, носится от 0 до минус 30. До распродажи он был представлен 55, со скидкой идет 27 900. Модель последняя, размер последний. Это и еще более 150 видов верхней одежды представлены на нордической выставке. Сылааһы тутар сиэдэрэй көстүүлээх, эриэккэс быһыылаах дьахталларга эр дьоҥҥо аналлаах пуховик, куртка арааһын көрүнүөххүн, сөбүлээбиккин атыылаһыаххын сөп. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун Сахаэкспоцентр атыы-эргиэн киинигэр бэһис этээскэ сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри ыҥырар. Удамыр сыанаҕа үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥаһы атыылаһарга тиэтэйиҥ. Сөптөөхтүк таҥныҥ, чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьыҥ диэхпин баҕарабын, ол курдук көбүөр киһи аймах дьиэтин уотун түҥ былыргы киэргэлэ буолар. Киэргэлэрэ быһыытынан буолбакка, сиргэ даҕан тэлгэнэн бу үйэлэргэ бу үйэлэр тухары биһинэ быран кэллэҕэ. Хас биирдии сахалыы көбүөр бэйэтэ туспа суолталаах, аналлаах буолар. Ол туһунан салгыы кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Сахалыы көбүөр дьоро тэрээһиҥҥэ, үбүлүөйгэ, малааһыҥҥа күндү мааны бэлэх буолар. Василий Бурцев сахалыы көбүөрдэринэн дьарыгырбыта үһүс сыла буолла. Оттон быйылгыттан тэринэн маҕаһыын арыйда. Манна араас дьүһүннээх, моһуоннаах көбүөр эгэлгэтэ барыта баар. Хас биирдии ойууланар оһуор бэйэтэ тус-туспа суолталаах. Бу көбүөрдэр буоллаан онтон Мандарус оһуордарынан оҥоһуллубуттар. Мандарус кинигэтиттэн. Онтон Мандаруска баран сүбэлиттэрэн боһор боһор маннык суолталаах боһор маннык суолталаах диэн кэпсиир. Киһи билбэт элбэх, онон убайдартан ыйытылаһан оҥорон дизайнынан. Ханнык баҕарар оһуору суолтатын билбэккэ, өйдөөбөккө эрэ туттубаккын. Өр кэмҥэ чинчиллибит, үөрэтиллибит көбүөр дьиэ сахалыы тыыннаах харысхала буолар. Бу көбүөрдэр матырыйааллара полипропилен, ол эбэтэр быылы хомуйбат үрдүк хаачыстыбалаахтар. Аллергияны көбүппэт буолан дьиэ ханнык баҕарар муннугар ыйаныан, тэлгэниэн сөп. Сууйарга-соторго, тэбииргэ олус судургу. Бу көбүөр буллаҕына суолтата бу ортотугар эмиэ хороҕор муостаахпыт турар, баайбыт долбут, хин биир баай дол тула хин биир дьиэбит тутуллар, баайа дола хоох хин биир дьиэҕин туппакка муллаайа. Ону бу көрдөххүнэ бу көрүө хаһаа бөҕө, дьиэбит бу сылдьар. Дьиэ иһигэр бу үрэхпит баар, дьиэ иһигэр таптал баар буоллун диэн, онно бу түөтүттэн харысхалбыт баар, түөт харахтаах харысхалбыт. Онтон тула бу көҕөр ойуубут баар. Бу биир түтэ уол, биир түтэ кыыс, ону уол кыыс холбоон уруу аймах буолан дьэ бу уруу аймах буоланнар тэһин биир дьиэттэн тэйэн тахаллар булаайы. Дьиэттэн тэйэн таххан бараннар да бу тэҥҥэ бииргэ сылдьаллар. Көбүөр кээмэйэ метр төрдүн, уонна 2 метрэ. Ыныта улаана хэтээн артынча. Эбээлэрбит дьэ бу хөбүлээн тигэр кыбытыы тигии диэн ньыманан онтон олҕуран оһоллубут кыбытыктаах көбүөр диэн. Манна улаан эмиэ бу туохпут төрт харахтаах харысхалбыт баар. Көрөбүт, хаһаабыт, дьон тыла, куһаан тыын буулаабатын курдук. Онно бу манна бес харахтаах харысхалбыт баар. Күн киһитэ, айыы киһитэ төтүттэн харысхаллаах буол диэн өйдөбүллээх. Маннык үс өҥө бар. Бу эмиэ кээмэйэ метр төрдүн даҕаны 2 метрлээх, хэттэн аартачылааны. Ону таһынан 70 130 кээмэйдээх араас дьүһүннээх олбохтор бааллар. Чэпчэки ыйааһыннаах буолан ханна баҕар ыйыахха да, тэлгиэххэ да, ону тэҥэ ыһыахха кытары дьабарыахха сөп. Сыаната 2,5 тыһыынча солкуобай. Бу улааны хороҕор муостаах диэн ортотугар хороҕор муостаах баай дол бэлиэтэ буолар. Урукку киһиэхэ оттон опциянан баайбыт долбут диэн саха киһитигэр сүөһүбүтүн акпыт. Ону сүөһүбүтүн акпытын бу ортотугар харыйдыбыт. Ол кэннэ бу күрүөбүт кэлэр, күрүө хааһа кэлэр. Биир баайбытын долбутун бартын күрүөлүктаахпыт, көрө истээдиктаахпыт. Онтон бу көрдөххүнэ бу таах горох курдуктаҕына харахтарбыт ыдылла. Маннык иккилии. Сүөһүгүн наккын дьэ бу көрө истэ сүөһү көрөөччүлэр. Бу курдук хас биирдии көбүөр бэйэтэ туспа суолталаах, аналлаах буолар. Удамыр сыаналаах, кэрэ көстүүлээх бэйэҕитигэр сөптөөҕү сахалыы көбүөрдэр маҕаһыынтан булуоххут. Эһигини Рыдзинскай аатынан уулусса 39 нүөмэрдээх дьиэтин иккис этээһигэр 11 чаастан киэһэ сэттэҕэ диэри күүтэллэр. Күндү мааны бэлэҕи мантан булуоххут. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Түн былыргыттан биһиэхэ тиийэн тиксэн кэлбит байбытын, оһуорбутун, бичикпитин билетарий эһиги эти курдук хахалы көбүрдэри бэйэҕитигэр тылыһыккытын сөп. Салгыы бара буоллахха биһиэхэ бу маннык тымныы дойдуга олорор дьоҥҥо пребиотик, пребиотик биовистин доруобуйаҕа туһатын туһунан биһиэхэ биошоп маҕаһыын ситимин тэрийээччи Вячеслав Фанасьев кэлэн кэпсиэҕэ үтүө сардана. Үтүө сардана. Аттан бу бастан туран тутатына ыйыты биовистин диэн тугуй? Биовистин диэн убаҕас пробиотик диэххэ сөп. Тыыннаах бифидобактериялар бааллар. Бифидобактерия диэн киһи организмыгар хаамай наадалаах бактериялар буолаллар. Ол бактерияларбыт биһиэнэ киһиэхэ барытыгар үгүс киһиэхэ намыһах ахсаана. Ол иһин буоллаана дьоннор истэрэ ыйдар, аллергия буолар, иммунитеттара түһэр. Онтон бифидобактериялар киһи микрофлоратын көннөрөллөр уонна киһини доруобуй оҥороллор диэххэ. Дьэ бу сыллата ахсын эһиги сааскы акциялаах эбиккит сүрбэҕис флаконнаах биэристин диэн бу акция туһунан. Бу биһи сыл аайы хааскы хаас киһи иммунитета түһэр. Ону бары билэбит. Витамин туга буолар, ол иһин биһи сыл аайы акция биллэрэбит. Бу март ыйга сүрбэҕис флаконнаах биир ыйдаах курс биэбистин 1790 буолар. А так бээтин хынта 2002 5 Биир ыйдааҕы курс. Биир ыйдааҕы. Киһи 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 оннук сылга үс иин курс иһин наада. Бээтин киһи бифидобактерия ахсаанын поддерживайдыр туһугар инник биэбистиини сылга үстэ иһин наада. Онтон дьон сэргэтэринэн бу биэвистин диэн киһи иммунитетин күүһүрдэригэр биир хаамай туһалаах тэрилген. Оннотон хайдах быһыылаахтык дьэ бу биэвистиммит биһиги иммунитеппитин күүһүрдэрий? Билэрбит курдук киһи очоҕоһугар Тох иммунитет иммунитет клеткалары хэттэ барыһыны киһи очоҕугар бар. Ол иһин иммунитет очоҕостон хибэстээх диэххэ сөп. Онон биовистин киһи очоҕоһун микрофлоратын көннөрөр. Онон киһи иммунитетын күүһүрдэр. Ону таһынан вирустары, куһаҕан бактериялары кытта охсуһар. Ол иһин киһи биовистини иһэ киһи мээнэ ыарыыга, ОРВИга, гриппкэ игин быстарбат. Отон ордук хас саастаах дьонтон хаҕалаан аҕа маастаах дуу, оҕолорго эмиэ көҥүллэнэр дуу? Биовистини төрүөхтэриттэн иһиэххэ. Ийэм үүтүгэр букки букки. Оннук аха. Кыһыл оҕолорго аҕыйах капля, онно уже алта хаастан хаҕалаан уже биирдии флакон иһиэххэ. Биир флакон иһигэр почти 10 миллиард бифидобактерия бар, тыыннах. Убаҕас формалаах, ол иһин холодильникка иҥин угуохха наада. 10 миллиард бифидобактерия диэн холобур эти биһи бифидо кефир диэн истэбит ди, бифидобактерия диэн рекламалыыллар ди. Ол биир флаконы истэххинэ, хүрбэ литре бифидо кефир испит курдук бифидобактерия ахсаана киирэр биһэр генемитигэр. Улахан концентраттаах болар. Ол иһин биһи ол иһин биһивистин хаамай күстээх пробиотик, хаамай эффективный пробиотик диэххэ сөп. Сен онотун биовистиммит ханнан оҥоһулларый? Биовистин Новосибирскайга биотехнопарк Кольцово диэн ученыйдар оҥороллор. Научнай исследование бөҕөтө баар. Хэбиэскэ хаҕыныттан ученыйдар оҥороллор. Биһиги манна Хака иһигэр ол заводу кытта, Биовеста диэн заводу кытта прямой договор түһэрсэммит, Хака иһигэр ол завод представителя буолабыт, биһи биошоп хитимин, хитим маҕаһыына. Чоно маннааҕы туох филиал курдук болар. Оннук курдук болар, официальный представитель диэххэ. Онтон хантан атылыһыкпын эби улуустарга ген туох да сахка барда? Манна куоракка бу биошоп диэн маҕаһыыннар бааллар. Торговый центр Атлант, Азия, Алмаз. Ону таһынан Аллараа Бэстээххэ Бэстээх Сити диэн торговый центрга барбыт. Уонна Покровскайга Эдем Эдемҥэ барбыт. Ону таһынан улуустарга представителлэр бааллар. Биһи жыһыанабытынан под заказ аҕалан биэрэллэр. Уонна улуустарга акциябыт эмиэ үлэлиир. Отон бу сааскы акция диэтин төһө уһуннук үлэлиэҕэ сааскы? Бу ый бүтэһигэр дылы акция барада. Бу ый бүтэһигэр дылы чоно мен тыһынча хэттэмээх тоҕон тоҕон хоккубайга биир ыйдааҕы курсу атылахан ыламмын иһиэхпин сөп бу ый бүтэһигэр дылы. Сөп онтон биэвистиини холобур үйэтин тухары испэтэх киһи кэлэн баран дьэ иһиэхпин наада эбит, прибиотиктар наада эбиттэр миэхэ мин төппүн көһүрдүөхпүн наада эбит диэбит буоллаҕына кини бырааска баран хүбэлэтиэн наада дуо диэн. Бырааска баран хүбэлэтэрэ желательно. А так рецепт иин наада Биэвистини биэвистин диэн ити көннөрү эмиэ эпипик курдук эмиэ киһи кефир курдук иһэр. Просто бифидобактерия ахсаана элбэх. Аны туох да эмп буотах, ити баат болар. Ол иһин уонна олох безопасный. Туохтааны киһи привыкание да дааны туохтааны буолбат. Туох да побочный эффект эффеге Ол иһин киһи спокойно иһин сөп. Чоҕоно тон түгэнинэн туһанан диэххэ дьоҥу хэргэни дьэ ыҥырыы курдук. Бу хахам ирин дьонун хаас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Хаас киһи иммунитета түһэр. Онон кэлэҥҥит бу акциянан туһанан биэвистиини акционы ыһынынан ылаҥҥыт иһиҥ уонна чэгиэн буолуҥ. Вячеславка махтанабыт. Судаҕанаттан бу биэвистиини аҕалаҥҥын хака херин дьонун иммунитеттарын күһүдэ тур диэммин судаҕаны баҕаһанаабына диэхпин баҕарабын. Судаҕаны кэлэр ыалдьытыы булар диэн этэҥҥэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин угуйук, биһигинниин бииргэ буолуҥ, арахсымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, көрөн баран, чыпчылай хэньэнэ этэн баран, эҕэрийэ хэньэнэ хайы үйэҕэ биһиги биир чааспыт ааһа оҕуста. Өссө даҕанаттан өссө төгүл үтүө сырданан диэххэ, оннотон биһигинин өссө даҕаны биир чаас устата биһигинин бииргэ буолун үүттээх чэйгитин куттуҥ, биһиги бүгүҥҥү билиҥҥи чааспытыгар биһиэхэ Нам улууһуттан Үрүҥ Уолан диэн республикатааҕы күрэс туһунан Түбэ нэһилиэгиттэн кэлэннэр биһиэхэ кэпсиэхтэрэ уонна ийэ тыл быт бу олоҥхобут туһунан биһиэхэ ытык кырдьаҕаспыт Никандр Прокопьевич Тимофеев кэлэн эмиэ ыалдьыттыахтаах. Өссө даҕаны интэриэһинэйдэр интэриэһинэй сюжеттар, ыалдьыттар бар буолуохтара диэн бигэ эрэнэрэбит. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарда алта чааска киин улуустарга 29 31 күнүһүн 14 18 градус буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарга сарда алта чааска 25 31 күнүһүн 13 18 Тоҕур улуустарга 11 16 күнүһүн 5 уонна 8 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарда алта чааска 27 30 күнүһүн 13 20 градус буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан сүрбэһэттэ 32, күнүһүн үрбэ 1, сүүрбэ түөрт буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 18, сүүрбэ 1, күнүһүн 12, 17 градус буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга сыдалта чааска үрбэ 5, төрдөн 1, күнүһүн 18, үрбэ 6 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 30, 33, күнүһүн 19, сүүрбэ 9 буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарда 6 чааска сүүрбэ 3, 32, күнүһүн сүүрбэ 28 градус буолуоҕа. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар Туймаадабыт кустугар 6 чааска 26 градус тымныы, салгын баттаһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа дииллэр. Күнүһүн 12-16 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, халыҥнык таҥнаһыт төһө даҕаны хантал хаспыт хааллан кэлбитин анньа биһиги халлааммыт үрдээх албын ыалдьан хаалыаххытын сөп. Онтон бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстанын, чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьан диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Билигин Хахабыт сирин сүрүн суруннарга киириэхэйин. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырданан. Билигин аҕыс бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотеканы саҥа тутуллубут дьиэлэргэ квартира атылаһарга, чааһынай дьиэни-уоту туттарга уонна сир ылан дьиэлэнэргэ биэрэллэр. Тустаах программа 2020 сылтан хаста да уларыйда. Билигин бу программа бырайыагын уһатар туһунан боппуруоһу тутуу министиэристибэтэ бырабыыталыстыбаны киин бааны кытта ырытар. 2022 сыллаахха президент Владимир Путин чэпчэтиилээх ипотеканы бу сыл от ыйыгар диэри уһатар туһунан этиини көтөхпүтэ. Ол көмөтүнэн былырыын тутааччылар көрдөрүүлэрэ өрө тахсыбыта. Дойду үрдүнэн 110 мөлүйүөнтэн тахса квадратнай метрэ тутуллан олоххо киирбит. Ил Дархан Айсен Николаев 2030 сылга диэри Арктика олоҕо-дьаһаҕа хайдах тупсуохтааҕын туһунан ыйаахха илии баттаата. Онно олоҕуран бастакы уочарат олох таһымын үрдэтиини, социальнай инфраструктура, олорор сир үрдүк хаачыстыбалаах буоларын ситиһиини уонна инвестиционнай хапытаал биэс төгүл улаатарын тобулуохтара. Бу өрүттэргэ бырабыыталыстыба чопчу соругу толоруоҕа, олохтоох бородууксуйаны икки төгүл дэлэтии, ыраах уһук сытар нэһилиэнньэлээх пууннар 60 бырыһыаннарын төгүрүк сыл үөһэнэн таһыы олохтонуохтаах. 2025 сылтан логистика кииннэрин нөҥүө сир аһын, тириини тутуу барыта биир сиргэ кииннэниэхтээҕин ыйда. Маннык кииннэри 13 оройуоҥҥа арыйыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэнигэр кыра дохуоттаах элбэх оҕолоох ыалларга байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарыгар, аҥаардас биэнсийэлээхтэргэ, инбэлииттэргэ дьиэни гаастааһыҥҥа 105 тыһыынча солкуобайдаах материальнай көмө көрүллэр. Бу туһунан Сахатранснефтегаз генеральнай дириэктэрэ Алексей Колодезников санатта. Көрүллэр үбү гаас утаҕын киллэрэргэ, оборудованиены атылаһарга туһаналлар. Онон этиллибит категорияҕа киирсэр дьон улахан ороскуоту көрсүбэккэ дьиэлэригэр гааһы киллэттэриэхтэрин сөп. Ойуур баһаарыгар бэлэмнэнии былааннаахтык ыытыллар. Быйыл баһаары умуруорууга 2 миллиардтан тахса үбү ыытыахтара. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дойду айылҕа ресурсаларыгар уонна экологияҕа миниистирэ Александр Козловы кытта мунньахха иһитиннэрдэ. Дойду үрдүнэн баһаар турар кутталлаах сезонугар бэлэмнэниигэ федеральнай бюджеттан 14 миллиардтан тахса үп көрбүттэр. Итинтэн балтараа миллиардтан тахсата Саха сиригэр анаммыт. Быйыл тыа баһаарыгар тыһыынча күһүстэн тахса байыас үлэлиэҕэ. Авиалесохрана парашютнай-десантнай баһаарынай сулууспа байыастара бу сезоҥҥа бэлэмнэниини, эрчиллиини эрдэттэн саҕалаабыттара. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол национальнай бырайыак иитинэн Электротехснаб тэрилтэ намныыр суол сэттис километриттэн 11-иһигэр диэри уот баҕаналарын туруораары суол кытыытынааҕы хаары ыраастаан тирэхтэри ууран саҕалаата. Уопсайа үстэн тахса биэрэстэлээх суолга барыта 271 уот остуолбата туруоҕа. Ону таһынан саҥа аспаал ууруллуоҕа, тулата күрүөлэнэн дьон хаамар сирэ оҥоһуллуохтаах. Саҥа кэрчик уота-күөһэ тардыллан сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэҕэ. Бу учаастакка реконструкцияҕа 2022 сылтан үлэлээн хаалаабыппыт биһи. Бу 2024 сылга туттарыахтаахпыт объекпытын республиканскай суолга бартыгар үлэлиибит. Туох баар улуустарынан бартынан билигин биһи Кэбээйи улууһугар муоста туттарыахтаахпыт, Мирнэйгэ муоста туттарыахтаахпыт. Бу умнас реконструкция аҕыс сыалай биир километрдаах участоктын эмиэ быйыл туттарыахтаахпыт. Хүрбэ биирис үйэ минералынан ааттанар цеолиты Кэмпэндээйи сиригэр 1979 сыллаахха саха учуонайа, геолога, минералогическай наука доктора Ким Колодезников арыйан, билигин хостоно туһанылла турар. Кэмпэндээйигэ Кэскил кыраайы үөрэтэр музей библиотекаҕа бу туһунан элбэҕи билиэххэ сөп. Учуонай төрөппүт уола Андрей Колодезников бу күннэргэ музейга ыалдьыттаата. Дьиэ кэргэн архыыбыттан сыаналаах докумуоннары пуондаҕа бэлэхтээтэ. Салгыы кини доҕотторун кытта бөһүөлэктэн төрдүнчэ километр тэйиччи Целит хостонор Хоҥоруу хайатыгар тиийэ сырытта. Айылҕа маанылаах дьиктитин сөҕө-махтайа көрдүлэр. Аҕам үлэлээбит сиригэр бачча үчүгэй музей бэлэх буолан эбии документ аҕаллым. Аҕам курсовой үлэтэ туга барыта туолан цеолит туһалыыр буолбут эбит. Сунтаар улууһугар, Саха сиригэр үлэ бара турар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүтүн торумнуургутугар, былаанныыргытыгар биһиги сулустарбыт тугу билгилииллэрэ көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Хой, өрө көрүүлээх, бары өттүнэн ситиһиилээх күн. Бүгүн эн иннигэр үгүс соруктар тураллар. Наһаа күүскэ үлэнэн үлүһүйүмэ, сэниэҥ тиийимиэн сөп. Үлэ-үөрэх быыһыгар сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ эмиэ анаа. Оҕус, дьоһуннаах кэпсэтиилэри ыытарга сөптөөх күн үүммүт. Бүгүн тылын-өһүн баай, кими баҕар бэйэҥ тылгар киллэриэххин сөп. Эбиэт кэннэ урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрт. Игирэлэр, күн саҕаланыыта күүрээннээх соҕус. Барыта эн күүппүтүн курдук буолумуон сөп. Онон эрдэ былааннаабыккар соһуччу уларыйыылары киллэрэртэн ньиэрбинэйдээмэ. Күн иккис аҥаара чугастык саныыр киһигин кытары уопсай тылы буларга, бэйэ-бэйэни өйдөһөргө үчүгэй кэм. Араак, куһаҕана суох күн. Арай докумуону толорууга судаарыстыбаннай уорганнары кытта үлэҕэ кыра харгыстар үөскүөхтэрин сөп. Иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарыы, дуоһуйууну, үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Хахай, тугу эмэ тустааҕы толкуйдуур кэмиҥ, саҥа саҕалааһыннаргын тулалыыр дьон доҕотторуҥ өйүөхтэрэ. Онон харса суох дьыалаҕа ылсан ис, кыра харгыстарга кыһаллыма, бу барыта быстах кэмҥэ. Кыыс, үлэлииргэ ортотунан күн, олус чаҕылхай да буолбатах, киһи сирэрэ да суох, биир кэлим халыыпка киирбит курдук санана сылдьаҕын. Ис уйулҕаҕар болҕомтоҕун уур, бу күн тус олоххор сыһыаннаах үчүгэй уларыйыылар тахсыахтарын сөп. Ыйааһын, Түргэн-тархан туттунуулаах буоллаххына элбэҕи кыайа-хото оҥоруоҥ, ардыгар нэс буолан хаалаҕын. Бу кэмэлдьигин тохтоторуҥ ордук, үп-харчы өттүгэр ордук болҕомтолоох буол. Скорпион, күннээҕи түбүктэн сынньана түһэҥҥин туох эмэ сүрэҕин сөбүлүүрүн оҥоруоххун саныыгын. Эйиэхэ кэрэ иэйии, истиҥ сыһыан тиийбэт курдук буоллаҕына, санаархаама. Доҕоттордуун көрсөн, араас аралдьытар сирдэргэ сылдьан, санааҕын көнньүөрдүөҥ. Охчут, Түргэнник сыалларын ситиһэ үөрэммит охчуттарга уустук соҕус күн. Бары өттүттэн хааччахтыыр түгэннэр тахсыахтарын сөп. Эн соҕотох буолбатаххын, аттыгар эйигин өрүү өйдүүр уонна өйүүр дьон бааллар. Кинилэр сүбэлэрэ бүгүн оруннаах буолуоҕа. Чубуку, бүгүн дьон болҕомтотун киинигэр сылдьыаҥ. Бэйэҕин чаҕылхай үтүө өттүттэн көрдөрөргүн кыбыстыма, туохтан да толлума, төһө сатанарынан аһаҕас буол. Ситиһии төрдө эн кэрэ ис дууһаҕар сытар. Күрүлгэн, тугу да улаханы эрэннэрбэтэх дьыалаларыҥ соһуччу ситиһиини бэлэхтиэхтэрин сөп. Урут өйдөспөтөх дьонуҥ эн диэки буолуохтара. Харчыга, үпкэ сыһыаннаах соруктары атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар, чуҥкуйбат күнүҥ, үлэҕэр интэриэһинэй соруктары көрсүөҥ. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах сүрүн соруктаргын эмиэ кэмигэр оҥороруҥ ордук. Кэлин онно бириэмэ да көстүмүөн сөп. Күндү көрөчүлэрбит, тэттик хононнорбутугар киирэбит ол курдук Америка холбоһуктаах штаттарыгар Арнольд Классик диэн мас тардыһыытыгар чемпионат буолан ааста. Хотугу Америка Колумбус куоратыгар артыыс, биллэр-көстөр спортсмен, дьэ, дьон сэргэ барыта билэр киһитэ Арнольд Шварценеггер улахан спорт фестивале буолан ааста. Бу фестиваль тэрчитинэн үгэскэ кубулуйбут саха омугун быыппастар быччыҥнаахтара, бухатырга мөссүөннээхтэрэ, биһиги мас тардыһыыбыт киирбит. Маннык улахан таһымнаах аан дойду ааттаахтара күөн көрсөр күрэхтэригэр биһиги мас тардыһыыбыт господин Отдо Хоггена көмөтүнэн 2013 сылтан анаан ыытыллар эбит. Ол аата быйыл онус үбүлүйдээх ыла эбит. Бу сылга Колумбус куоракка Кыргызстантан, Венгрияттан тиийэ кэлэн кытыннылар. Мастардыһыга эр дьоҥҥо түөрт, дьахталларга икки ыйааһыҥҥа күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Ол кэннэ тутатына аардарханнары, абсолютно чемпионнары быһаардылар. Кинилэргэ анаан дьэ үрдээх үчүгэй курдар онньоннуларынан мастардыһыбыт өссө даҕаны сайда, чэчирии, аан дойдуга аатыра, Кения сиргэ тэлэһийэ турдун диэн аныаххайыҥ. Салгыы бара буллахха. Булчуттарга анаан иһитиннэрэбит муус устар хүбэ бэһис күнүттэн Саха сиригэр саасы куска подсадной кустаах муус устар хүбэ бэһис күнүттэн көҥүлүнэр диэн иһитиннэрэллэр. Кулун тутар балты күнүттэн булка көҥүлү биэрэн саҕалыахтара. Санатан этэр буоллахха, куска көҥүлү булт саҕаланыа 30 хонук иннинэ биэрэллэр. Онон биһиги Сахабыт сирин эр дьоно бука бары кус кэлэрэ хас хонук хаалбытын кэлэн бары ааҕа олорор буолуохтаахтарынан күндү булчуттарбыт бары бараҥҥыт булка көҥүлүн ылын, көҥүллээхтик, хокуоннайдык бултаан диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Алгыы дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт, аар-саарга аатырбыт Дыгын оонньууларыгар боотурдары сүүмэрдиир күрэх бу Чурапчы улууһугар ыытыллыаҕа. Ол курдук, кулун тутар 15-16 күннэригэр тоҕус томтордоох спорт туонатыгар Чурапчы улууһугар үс хатыҥҥа ыытыллыахтаах аар-саарга аатырбыт, суон улууска сураҕарбыт Дыгын оонньууларын түөрт путевката оонньонуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит Чурапчыга олорор Чурапчыттан чугас буллаххына бараҥҥын быыпастар быччаҥнардаах быт, той кус быһыйдарбыт, ат бөҕөлөрбүт күөн көрсөллөрүн күрэс былдьаһаларын бараҥҥыт, илэ хараххытынан, чуор кулгааххытынан истэҥҥит, ыһытаан-хаһытаан ыалдьыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө даҕаны мантан манан туохпут тэтихамнарбыт бүтэллэр. Билигин өссө биһиэхэ интэриэһинэйтэн интэриэһинэй сюжеттар, эһиэхэ бэлэмнэн тураллар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, арахсыман, үүттээх чэйгитин куттун, бэлэм олоруҥ. Киһи доруобуйатын туругун 60 бырыһына туга ыһырыттан тутулуктаахтан биһиги үчүнайдарбыт бэлиэтээн этэллэр. Кэнники кэмҥэ дьон аһыыр аһылыктарын чинчийээччилэр араас астары тус-туһунан наардаан аһаатахха, киһиэхэ ас иҥэмтэтэ уонна туһата улаатар диэн этэллэр. Оттон бу маны биһиги учуонайдарбыт биллэтэ, дакаастаан эрэллэр диэххэ наада. Уонна оттон биһиги сандал хаспыт халаллан кэлэн, биһиэхэ витамин тиийитэ аччаан эрэр. Онон авитаминозтан утары биһиги смузи оҥороллорун көрдөрүөххэй. Өтө сасадынан билигин мен смузи астыыбын. Өккөх смузи. Биһиэхэ наада икки киви, мята, өккөх яблоко уонна авокадо. Ол фрукталарбытын сууйабыт, ыраастыыбыт уонна кырбыыбыт. Блендербыт уйдун кына. Кивини ыллым уонна билигин кырбыыбын. Яблоконы ордук гына тоох, семечката хоох гына айыхха надо. Хаата бассар. Кожурата. Билигин авокадоны растырга кэрдөрүөм. Что тоох семечкадан тута дьахтаха. Тоох семечкадан байахка бар буохтаах. Оччоҕо үчүгэйдик тахсар. Бу. Билигин авокадоны ложканан быһан ылабын. Мякотин. Кэллэ. Бу наһаа үчүгэй кэллэ. Урабыт. Иккис тохпутун менник гынабыт. Музей сымнаас буоллун гына уу кутабыт. Не работает? Смузит маннык буолуохтаах. Билигин биһи мятанан кэргэтэбит. Үчүгэй оҕус тохтары тулабыт. Мятаны. Витаминнаах смузибыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Көрөөччүлэрбит сөптөөхтүк аһаан, чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьын диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Салгыы барар буоллахха, Азия оҕолоро ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу буолара чаа чугаһаатар чугаһаан иһэр диэн этэллэр. Кулун тутар 19 күнүгэр оонньуу саҕалана 100 хонук иннинэ Өлүөнэ эбэбит Турук хайаларын тэллэҕэр эстафета уотун саҕыахтара. Ол иннинэ суолталаах тэрээһин атрибутикаларын сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова сырытта. Көрүөххэйиҥ. Кэлэр нэдиэлэҕэ Азия оҕолоро оонньуу кута уота саҕыллан Саха сирин устун уһун унньуктаах айаҥҥа турунуо. Оонньуу уота 35 тыһыынча километри сири тайаан улуустары барытын таарыйан ааһыаҕа. Факелы биллэр спортсменнар, спорт бэтэрээннэрэ, республика бочуоттаах олохтоохторо уопсайа 505 киһи эстафетаҕа кыттыыны ылыаҕа. Тэрээһиҥҥэ кыһын, саас уонна сайын кэтиллэр экипировканы сүрэхтээтилэр. Кыһыммыт бүтэлик кэмигэр буоларынан онно анаан хакастаабыппыт. Кини тыалы киллэримиэн наада диэн вот ууга-хаарга дьайыыта ону таһынан биһиги экипировкабытын кэтэн бараннар аҕыс киһи республикабытын бүтүннүү кэрийиэхтээхтэр. Ол дьоннор таҥастарын хаачыстыбататын, конечно, бу муус устар 19 күнүттэн саҕалаан бэс ыйын 25 күнүгэр дылы алдьанымыан наада. Вот честээхтик полностью республиканы кэрийэн кэлиэхтэрин наада. Ону таһынан сайыҥҥы кэмҥэ эмиэ ыам ыйыттан хаҕалаан куйаас күннэр туруохтара. Онон сайыҥҥы эмиэ комплект бар. Бу комплект биһиги именно эстафетабытын тэрийэр, уоппутун тута сылдьар дьоннорбутугар анаан оҥоһулунна. Биллэн турар, презентацияҕа суруналыыстар сүрүн болҕомтолорун факел ылла. Тас көстүүтүгэр Азия оҕолоро брендбук дьүһүнүн, элеменнэрин, символикатын туһаннылар. Истимирин манна тас өттүн атын дойдуга оҥоттордулар. Инженердары кытта сүбэлэһэн, гааһы заправкалыыр боллуона кыра дьоҕус буоларын курдук технологиятын уларытан биэрбиттэр. Факел ыйааһына киилэ 800, Саха сирин баай кэрэ айылҕатын бэлиэтиир үс дьүһүннээх. Факел күөх сүрүннээн дьүһүннээх, ол эбэтэр күөх ыраас халлаан от күөҕэ дьүһүннээх биһиги айылҕабыт сайыҥҥы кэмин көрдөрөр. Ону таһынан өйдөөн көрбүт улахана факелга эбии уруһуй баар. Ити кыталык кынатын дайыыта, вот кини көтөн эрэн маннык сапсыммыт кынатын ойуута буолар. Эстафета оонньуу саҕаланыа 100 күн иннинэ ыытыллар. Саха сирин уһаты туора хотунан соҕуруунан ытык бэлиэ сирдэринэн сылдьыаҕа. Пресс-конференцияҕа иһитиннэрбиттэринэн сайаапканы ылыы хампаанньатын муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри уһаппыттар. Кыттыан баҕалаах күн-түүн элбии турар. Онон тэрийээччилэр хас биирдии көрүҥҥэ тыҥааһыннаах киирсиилэр буолуохтара диэн иһитиннэрэллэр. Евгений Егорова, Даяна Федорова, Семен Семенов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, кулун тутар сүрбэ үһүс күнүгэр биһиэхэ Нам улууһугар Түбэ нэһилиэгэр Үрүҥ Уолан диэн биһиги ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар анаан Сахалыы многоборьеҕа Саха Республикатын чемпионата улахан күрэх булар турар. Дыгын оонньуулара диэн бар, онтон оҕолорго Дыгын оонньуулара диэн биһиги Үрүҥ Уоламмыт буолар. Ол туһунан биһиэхэ дьэ Намтан, Түбэттэн анаан-минээн кэпсии-ипсии иһитиннэрэ дьоҥҥо эһэргэҕэ тарҕата, көрдөрө кэллилэр. Нам улууһун Түбэ нэһилиэгин баһылыга Григорий Гуляев уонна бу Үрүҥ Уолан күрэс тэрийээччитэ Николай Попов. Үтүө сарсыардана. Дьэ, улахан таһымнаах күрэхтэһии буолаары турар эбит. Саҕа баһылтан аҕалыаххайыҥ, оттон бу күрэх быйыл бэлиэр 19 сылын ытыллаары турар эбит күрэх туһунан. Онтон бу күрэхтэһиинэн биһиэхэ сыл аайы буола күрэхтэһии Үрүҥ Уолан. Онтон быйылгы биһиги күрэхтэһиибит 19 уже буоларга былааннан турар. Бу күрэхтэһии биһиэнэ Үрүҥ Уолан диэн ааттаах, онтукпут бу кэнникиннэн многоборье буолла. Саха норуоду традиционнай күрэхтэһиилэрин күрэхтэһэллэр. Манан оттон балаһыанньа быһыытынан биһиги Бу күрэхтэһиибит отличник образования Попов Петр Петрович чиэһигэр ананан оҥоһуллар. Уонна оттон быйылгы Нам улууһугар год детского спорта диэн анаммытынан ол онно сирдэтэн бу балаһыанньа быһыытынан бу күрэхпит саҕаланаары турар. Онон оттон биһиги күрэхтэһиирбитигэр улахан оттон ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бэйэбит билэр курдук оттон биир дойдулаахтарбыт Дыгын оонньуу чөмпүйүөннэрэ ол курдук Николай Дьяконов, Вячеслав Дьяконов, Артем Бардинян уонна атын да ыҥырыылаах ыалдьыттар кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэ оттон кинилэр үөрэтэр оҕолоро эмиэ улуус спортсменнарбыт үөрэппит оҕолор эмиэ кэлэн кыттыахтаахтар. Сөтун Николай, бэйэҥ ити Петр диэн аҕаҥ бу күрэҕи иилэн хаалаан тэрийэн ыыппыт туох санааттан оҥорбута буолуой? Кини үтүө сарданан буолуохтун. Кини буоллаана туох бу? Бэйэтэ физкультура учуутала. Онно оҕо эрдэҕиттэн спортка, спорду сөбүлээн бэйэтэ дьарыктаммыт дьарыктаннаҕа дии. Тустууннан, иин араас спорт көрүҥнэринэн. Уонна энтузиаст этэ кини урутуруккаттан. Ол быраас манык оҕолору мунньан, ол быраас тэрээһиннэри тэрийэр этэ. Уонна бастаан военный сбордары иин оҥорор этэ. Били краповый билет туттарыыта диэн бар дии. Маш бросок Сыл аайы, саас аайы түбэ оскуолаларын оҕолорун мунньан оннук туохтары оҥортуур этэ. Марш бросоктары. Краповый билет майгыннатан армияҕа бэлэмнээн диэн. Онно ол сылдьан оҕолору сиргэ, бултка хайдах сылдьыахтаахтарын үөрэтэр, окуопа хаһарга инде курдук эрдэтэн үөрэтэр этэнэр. Видеолар айан билин бааллар. Былыргы оннук видео кассеталарынан инде курдук. Онно ити 2001 сыллаахтан кини үрүҥ уолан диэн күрэхтэһии тэрийэн саҕалаатаҕа дии. Дигэр эрдэ Ядреев Владислав диэн киһи тэрийбитэ. Нам, нам, намҥа бэйэтигэр. Онтон тэрийэн иһэннэ хадара тохтоолбута. Онтон ити аҕам физкультура сылынан киирэн баран 2-1 сыллаахтан ити оҕолорго күрэхтэһиини тэрийэн хаҕалыыр булла дии. Онно 2017 сыллаахха диэри тэрийэр. Оннуттан ол кэнниттэн биһиги бэйэбит ыламмыт ол кини үлэтин салҕаан баччааҥҥа диэри илдьэ сылдьабыт. Онно сылтан сыл сайыннаран иһэбит. Бастаан улуусунай мероприятиета, онтон билигин үс сыл буолла республиканскайга көһөрбүппүт. Хайаабыта диэ көспүт дии. Сөп оннотон бу оҕолорго Дыгын оонньуута диэн дьон сэргэ таптаан ааттыыр күрэхтэһиитэ буолан турар буоллаҕа дии билигин. Оннотон бу күрэхтэн ханнык биллэр спортсменнар таххыбыттарай диэн баҕа баһалтан этих. Отон бары билэрбит курдук Николай Дьяконов бары билэргит курдук кини таххыбыта. Ону тэҥэ отон Вячеслав Дьяконов таххыбыта. Артем бу Түбэ нэһилиэгэ уопсайынан боотурдарынан биллэр була. Ол иһин бу Дыгын оонньуутугар биһи хас сыл аайы Дыгын оонньуутугар биһи Түбэ нэһилиэгин буола кыттар. Ол иһин бу именно бу күрэхтэһии баар буолуоҕуттан это биһиги бу Дыгын оонньууларга эрдэттэн оҕолору бэлэмнээммит инне бэйэ-бэйэлэрин кытта кыттыһаннар республиканскай улуустан значение уже бэйэлэрин билинэн буолан кыахтарын билинэн буолан дальше дьарыктананнар бу оонньууга тиийдэ тиийэлэр буладыгын оонньуун оонньуутугар. Онтон бу күрэхтэһии дьигинэ оҕо санаатыгар бэйэтэ инники олоҕор сөптөөх күрэхтэһии диэн билэбит. Онтон бу сыл аайы бу тэрээһиммитин тэрийэ турабыт. Онтон бу призовой фондабытыгар биһиги манна кэнники бары бастакы кыайыылаахха бу Поповтар семьялара биэһэн тыһыынча туруораллар. Дьэрэ. Бастакы миэстэ буолбут киһиэхэ. Оны эбиитин өссө атрибутка туттараллар бэйэлэр семьяларын ааттарыттан. Иккис миэстэҕэ биһиги бу улууспут аҕа баһылыга Юрий Николаевич Слепцов премия 30 тыһыынча премия туруорар, приз туруорар. Нам улуһун аатыттан оннотон үһүс миэстэҕэ түбэ администрацията 20 тыһыынча туруорар. Дьэрэ. Онотон хас биирдии көрүҥҥэ эмиэ наҕараадалаахпыт биһиги. Ол наҕараадаларбытын биһиэхэ манна нэһилиэк дьоно эргэтэ ыалларынан приз туруораллар. Ону тэҥэ биһи спонсордары ыҥырабыт. Манна спонсордар эмиэ кэлэн биһиэхэ кэлэн көмөлөһөллөрүгэр баҕарабыт. Онон бу спонсордар ааттарын ааттатан тураммыт биһиги бу күрэх хас биирдии күрэххэ кинилэр бириистэрин эмиэ туттарабыт. Сөбүтүн Николайга киириэххэ, Николайтан күрэххэ киирэр буоллахха. Дьэ, быйылгы үрэхпит туох уратылаах буолуоҕай? Оннуттан уопсай туга диэххэ, төһө хайаапка киирдэй? Хайаапка элбэх. Онтон былырыын гынан ылан көрдөххө, былырыын где-то төрдүн чоҕо кыттыбыта. Төрдүн чоҕо кыттыбыт быйыл өссө элбэх буолуохтаах диэн. Былырыын таһыма анары көрдүк этэ. Туохпут, күрэхтэһиибит. Олох туох баар аймахтарбыт иин бары мустаммыт приз иин боотун туруорбуттара. Нэһилиэк баһылыктара иин энтузиастаннар бээлэрэ эмиэ приз боотун туруорбуттара. Кинилэргэ барылара махтал тириэрдиэхпин баарабын. Онтон быйылгы ураты диэн былырыын биир көрүҥ уларыттыбыт. Кууллаах сүүрүү оннугар ох сааны ытыыны киллэрдибит. Сахалыы ох сааны ытыы билигин сайдан айарар. Ол иһин ол көрүҥү эмиэ биһиги сайдарыгар туһалаах буолуохтаахпыт диэммит. Сөп, мактанабыт, үрүҥ улан күрэхтиһи өссө даҕаны үөһэ тахха турдун дьэ. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Сайдыытын сибээс уонна маассабай коммуникация министиэристибэтэ Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин кытары суруйааччы диэн профессиональнай стандарт киирэригэр этиини көтөхтүлэр. Туһаннаах докумуону Госдума культураҕа кэмитиэтин иһинэн үлэлиир уопсастыбаннай сэбиэт министрдэр кабинеттарыгар ыытта. Салайааччылар бэлиэтииллэринэн сокуоҥҥа ким суруйааччы дэнэрэ, кини туох бырааптаах, эбээһинэстээх буолара ыйыллыбат, итиэннэ үлэтин бэрээдэктээн биэрэргэ сөптөөх докумуон да суох. Онон сибээстээн уопсастыбаннай сэбиэт кыттыылаахтара маннык идэҕэ сөп түбэһэр ирдэбил киириэхтээҕин эттилэр. Дьокуускайга Сайсары күөл кытылын тупсарыы Дьокуускай маастар-былааныгар олоҕуран оҥоһуллар. Санаттахха, былааннаах үлэни президент Владимир Путин бигэргэтэн турар. Сүҥкэн бырайыак олоххо киирэригэр 405 мөлүйүөн солкуобай бараныаҕа. Триумф спорт уораҕайын аттыгар үлэни Азия оҕолоро оонньууларга диэри сайын түмүктүөхтээхтэр. Онтон күөл кытылын эргиччи сөргүтүү толору эһиил силигэ ситиэҕэ. Сатыы дьон хаамарыгар табыгастаах буолуоҕа, велосипед суола оҥоһуллуоҕа. 2025 сылга итинэн дьон-сэргэ астына-дуоһуйа сынньанар куорат биир кэрэ-бэлиэ сирэ буолуохтаах. Уһуйааннарга уонна оскуолаларга оҕолор иҥэмтиэлээх аһы аһыахтаахтар. Итинник санааны этиини Ил Түмэн дьиэтигэр буолбут көрсүһүүгэ өссө төгүл тоһоҕолоотулар. Онно норуот депутаттарын сэргэ оскуола дириэктэрдэрэ, астыыр-үөллүүр тэрилтэ үлэһиттэрэ, учуонайдар кытыннылар. Билигин Ил Түмэн депутаттара оҕо тэрилтэлэригэр иҥэмтиэлээх аһынан аһатыы туһунан сокуону бэлэмнииллэр. Докумуон киэҥ өрүттээх уонна суолталаах буолуоҕа. Ол иһигэр хаачыстыбалаах бэйэ бородууктатын уһуйааннарга, оскуолаларга тиэрдии, битэмиини эбии, диетолог идэлээхтэри бэлэмнээһин онтон да атын киириэҕэ. Дьокуускайга 12 төгүлүн ыытыллар гражданскай форумҥа икки күн устата биэс былаһаакканан арахсан, нэһилиэнньэни долгутар ыйытыыларга болҕомтону уурдулар. Биир бастакынан төрүт сыаннаска олоҕуран, ыччакка үтүө үгэһи иҥэрэр сыаллаах кэпсэтиини тэрийдилэр. Манна общиналартан, үөрэх тэрилтэтиттэн кытыннылар, итиэннэ учуонайдар кэлэн аһаҕас ырытыһар былаһааккаҕа санаа үллэһиннилэр. Көрсүһүүгэ киирбит этиини барытын докумуоҥҥа тиһэн тустаах биэдэмистибэ көрүүтүгэр ыытыахтара. Биһиги площадкабытыгар бүгүҥҥү кэм бүгүҥҥү күҥҥэ 67 киһи уруйтаран турар. Туох баар бары улуустартан. Ол аата иитии боппуруоһа күүскэ турар дии саныыбын обществоҕа. Хаҥа этиилэри көһүтэбит. Той тахабуона персональное поручениелары биэрэригэр биһи баһылыкпыт Ил Дархаммыт этэн турар. Биһиги бу дьылынан туһанаммыт обществотын түмсүүлээх оҥоруохтаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Василий Степанов аатынан ыытыллар культура уонна спорт эстафетатын бэстибээлэ быйыл 68 төгүлүн ыытылынна. 1958 сыллаахтан тэриллибит үтүө үгэс улууска сыллата үлэлиир-хамсыыр чулуу үтүө дьону биир түһүлгэҕэ түмэр уонна спортка, культураҕа, уус-уран көрүүгэ, оһуохайга талааннарын арыйан сомоҕолуур. Быйыл эстэпиэтэ биэс бөлөҕүнэн ыытылынна. Нэһилиэктэринэн көһө сылдьан кэнсиэрдээн, спортка күрэхтэһэн бастыҥнар ааттаннылар. Онтон Майа сэлиэнньэтигэр ыытыллыбыт көрүү түмүгүнэн кыайыылаахтар, лауреаттар түмүктүүр кэнсиэрдэрэ кулун тутар 14 күнүгэр Дьокуускай куоракка буолуоҕа. Бөлөхтөр айы лауреаттар аттананнар, бу лауреаттартан сүүмэрдэнэннэр, 200 чеке киһи бу кэнсииргэ кытта киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Ити сыанаҕа үҥкүүлүү сылдьар дьоннор туохтан ансаамбыл да туохта буолбатахтар, ити тэрилтэлэр үлэһиттэрэ, быраастар, учуталлар, монтердар, суоппардар, туох баар тэрилтэлэртэн сүүмэрдэнэн талыллан кэлэннэр бэйэлэрин баҕаларынан үҥкүүлүү, ыллыы, спектакльга оонньуу сылдьаллар. Онто биллэн турар спортка эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Чурапчыга кулун тутар 15-16 күннэригэр Саха сирин чемпионнарын баһарыктара. Түрт бастың атлет дыгын оонньууларыгар путевканы тутуоҕа. Чемпионат 70 килоға дери 10 үйе ыяһыннаах эр дьоҥҥо ыытыллар, күн күрэскэ дьахталлар эмиэ кытталлар. Добун түһүлгэҕэ төрүт ыстаныыга, мас тардыһыытыгар, оҕунан ытыыга, сүүрүүгэ, хапсаҕайга, уонна да атын көрүҥҥэ күүстээҕи быһаарыахтара. Кыайыылаах көрүҥ аайы 5000 солкуобайынан наҕараадаланыаҕа, иккис миэстэ буолбут түөрт уоннууну, үһүскэ тахсыбыт 30 000 солкуобайы тутуо. Быйылгы чемпионат уратыта диэн аан бастакытын хамаанданан түмүгү таһаарыахтара. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Проектная компания «Максима Недвижимость Плюс» предоставляет услуги геодезические, кадастровые, архитектурные, проектные работы. Наши квалифицированные профессионалы выполняют ваши проекты. «Максима Недвижимость Плюс». Мы работаем на развитие нашей республики. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын информационнай сулууспатыгар сонуннаргыт иһин махтанабыт. Оннотон биһиги Сахабыт сиригэр сүрдээх талааннаах, дьоҕурдаах кэрэ аҥардар олороллор. Биһиги баарын көрөн ааспыппыт курдук кыразистар да бааллар, араас мастер-класстарга даҕаны кыттар биһиги Чурапчыттан кэрэ аҥардарбыт эмиэ даҕаны көстөн ааспыттара. Ол курдук биһиги эмиэ Элгэтээҕи чох хостуур комплекс республикаҕа дьэ көхтөөхтүк сайдан, биллэн көстөн иһэр диэххэ наада. Оннуттан билиҥҥи кэмҥэ экономическай условияҕа уонна арҕаа дойдулар санкцияларын кэмигэр компания чох хостооһунун улаатыннарар уонна үлэ этэҥҥэ салаллан иһэригэр сөптөөх условияны тэрийэр. Билигин Элга Уголь компанияҕа үлэлии, хамныы сылдьар, кэргэнинэн үлэлии сылдьар суоппары кытта, Еленаны кытта билсиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Күндү доҕоттор, бу компанияҕа 200-тэн тахса маннык улахан кыамталаах Белаз массыыналар бааллар. Биллэн турар, күнүстэри-түүннэри ардах буоллун, хаар буоллун кинилэр мэлдьи сменаҕа үлэлии сылдьаллар. Эр дьон эрэ буолбатах, суоппардар манна кэрэ аҥардар эмиэ үлэлииллэр. Билигин биһиги Лена диэн суоппары кытта кылгас кэмҥэ кини үлэтин түгэниттэн түгэнигэр киирэммит бу массыынаҕа олорсон хатаһалыахпыт. Мин биир бастакыбын бу маннык улахан массыына көрөбүн, онно олорсобун, онно хадьар кыратык долгуйуо эмиэ баар. Билигин киириэххэ. Белазка таххан иһэбин. Вау! Елена Пулыкова Белаз курдук улахан массыынаҕа суоппардаабыта быйыл онус сыла. Кини үлэтин олус сөбүлүүр. Билигин Элга Угольга үлэлиир, бу иннинэ Сахалиҥҥа уонна Хакасияҕа үлэлээбит. Элганы хамнаһа үрдүгүн иһин талбыт, бастаан хайдах суоппардыы кэлбитин кэпсиир. Было объявление в бегущей строке, что ищут женщин на Белазы. А я даже не знала, что такое Белаз. А мне мама говорит, что ты попробуй. А я только-только на права сдала. Ну, позвонила, мне сказали, опыт маленький, водитель, поэтому нет. А через год они уже сами мне позвонили и пригласили меня. А, даже так? Да, отучили на категорию С, электробезопасность, потом по Белазам. Елена бэйэтэ Хакасияттан сылдьар, суоппардыан иннинэ 13 сыл кондитерынан үлэлээбит. Утуйар уубун умнан туран кыра хамнаска сылдьарбыттан сылайар этим диэн күлэ кэпсиир. Билигин сөбүлүүр үлэтэ, үчүгэй хамнас, мөкү өттө суоҕун кэриэтэ. Арай дьыл уларыйар кэмигэр халтарааҥҥа сэрэхтээх эрээри тута суолу кумаҕынан буоранан куталлар, онон көрүү-истии үчүгэйин этэр. Мне нравится. Как бы. Единственное, что да, дорога как бы времени много занимает. И сил прям, ну, выматываешься. Мы домой, с прошлой вахты мы домой ехали. Вот, как бы не соврать, за 3,5 дня. Ну, сейчас скоро у вас аэропорт запустится, да? Но мы надеемся, ждем. В следующем году, в январе, мне сказали. Самолеты уже пробные прилетают к нам. Мы прям все в ожидании. Камера заднего вида. Это подъем кузова. Все высыпалось. Назад поднимаешь. В обратную сторону. Подъем, это опускание. И обратно. Елена бэйэтэ ыал күн күбэй ийэтэ, кэргэнэ эмиэ БелАЗ суоппара. Онон күннээҕи кэпсэтиилэрэ сүрүннээн тимир көлө тула. Елена кэргэммиттэн элбэххэ үөрэнним, сүбэтэ-амата элбэх диэн этэр. Главное аккуратность, осторожность и все, наверное. Понятно. Бояться нельзя, потому что если будешь бояться, то обязательно, ну, в панике что-то там нахимичишь или еще что-то. Бояться это, кто боится, они не работают долго на машинах. То есть у нас в группе было 30 девочек, осталось девчонок 10, наверное. Все, все остальные не смогли работать. Киһи үлэлиэн сөп, оннооҕор кэрэ куолар ити курдук үрдээчи үлэлии сылдьаллар. Биһиги бу тиэнэн бараммыт баран сүөкээтибит, онно олох соһуйдум диэн этиэххэ наада буолар. Үрдээчи манна туох барыта баар, араадьыйа буоллун, туох буоллун, онтон бу курдук астыктык үлэлии сылдьаллар. Махтал! Эһиги эмиэ биллэн турар үлэлээҥ. Өскөтүн промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, идэ араас хайысхатыгар түргэнник уонна дьиэттэн тахсыбакка эрэ Навах 14.ru бырайыак көмөтүнэн үөрэнэн, Сахабыт сиригэр баар бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир кыах баар. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Хайдахтаах курдук хорсун санаалаах, хайдахтаах курдук дьэ күүстээх биһиги кэлэн андыдаахпытый диэн киһи сөҕө махтайа көрөр. Онон күндү көрөөччүлэрбит Навах 14 бырайыакка кыттыһаҥҥыт эһиги эмиэ дьэ бу Сахабыт сиригэр баар бөдөҥ бу промышленнай тэрилтэлэргэ бараҥҥыт үлэлиэххитин, кыттыһыаххытын сөп, туора туран хаалыман. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит тутатына кэлэ тураллар. Этэр буоллахха, күндүтүк саныыр ийэбитин, эбээбитин, Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгин олохтооҕун, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун Вера Гермогеновна, Гермогеновна Попованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, баҕа санааҥ барҕаран иһэригэр куруук үөрэ-көтө сылдьаргар диэн эйиэхэ баҕа санааҕын тиэрдибиттэр. Онон күндү көрөөччүбүтүгэр биһиги эмиэ саҥа күн үлэһиттэрэ бу этии истиҥ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Өссө даҕаны муус өлүөр чэгиэн-чэгиэн туруктаах ырыт диэн аныахпытын баҕарабыт. Салгыы булчуттарга иһитиннэрэр буоллахха, муус устар сүрбэ бэһис күнүттэн Саха сиригэр сааскы куска тыыннаах манчыктаах, ол эбэтэр подсадной кустаах кустуур көҥүлэнэр диэн иһитиннэрдилэр. Кулун тутар хүрбалтыс күнүттэн булка көҥүлү биэрэн саҕалыахтара. Санатан этэр буоллахха, куска көҥүлү булт саҕаланыа 30 хонук иннинэ биэрэллэр. Онон биһиги күөх экран нөҥүө көрөр булчуттарбытыгар көҥүллүк көҥүлү ылаҥҥыт хокуоннайдык кустааҥ, бултааҥ, баай байанаргытын кытары алтыһыҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онон оттон биллэн турар бу браконьердааһын да буоллун, араас көҥүлү охту кустааһыннар биһиэхэ бааллар, ол күннэрдэ биллэр. Ол онон онтук суолтан эһиги туора тайанаҥҥыт, хокуоннайдык көҥүлү ылаҥҥыт кустааҥ, туох баҕар быраабылары тутуһан сылдьыҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин аҕыйах кэминэн угуйук буолуоҕа, биһигинниин бииргэ буолуҥ, арахсымаҥ диэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ анаан биһиги Саха сиригэр баар араас филиалларбыт, биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан күннэтэ интэриэһинэй сюжеттэритэлэр. Ол курдук билигин Үһэ Бүлүүгэ тиийэбит. Үһэ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаев хүрбэччэ сыл устата сыллата кини сыыр оҕолорго анаан сыыр оҥорор эбит. Сааскы сылаас күннэр саҕаланыахтарыттан, сааскы ылааҥы күннэр туруктарыттан дьэ кини дьиэтин таһыгар оҕо аймах мустан оонньуур, көрүллүүр. Ол туһунан көрүөххэйиҥ. Николай Семенович билигин элбэх сиэннээх эһээ. Аан маҥнай маннык муус сыыры бэйэтин оҕолоро оонньууларыгар диэн оҥороро. Күһүҥҥэттэн чугас эркин хаары мунньан, эбэттэн уу таһан бэлэмниирэ. Оҥорон бүттэхпинэ, бодобуостаах уолаттары ыҥырабын. Да аккаастаабаттар. Войнушка Толя диэн баар, Михайлов Шурик баар, Докторов Бочуок диэн баар. Эттим да көмөлөһөллөр кэлэн. Манна биир кутааһыҥҥа икки иһин, үс иһин бодобуос кутуллар. Оччоҕуна биирдэ киһи сырылыыр буолар. Кэлтэгэй оройуонугар сыыртан чугас олорор оҕолор эрэ буолбакка, нэһилиэк биир түгэҕиттэн эмиэ манна кэлэллэр. Хас сыл аайы кэтэһэллэр, хайаан да сыырбыт баар буолуохтаах диэн билэллэр. Үчүгэйдиэн очередь боҕайым баалар өрөбүлгэ хас күнэ кэлэбин мин. Бу аймахтарбын кытта оонньуубун. Ити уһун баайын, онно тиийэргэ үчүгэй Олох онно ити воздух баҕа кэлэр, онно наһаа көтөн барар курдукпун. Ити бу сырыны была олорбут киһигэ махтанаммын шоколад ылан биэрбитим. Она үөрбүтэ аҕай. Ага. Өссө тоҕо бай найден ол тохторун терге өссө. Ага. Түбгэн ошон. Канистртан наһаа түргэнник айанныыр туох халааска баар. Канистры маннык эрбиигит, егер поролонуга манан дьэ сырылыыллар. Бу уже үһүс сыллара бу манан түспүттэрэ. А так ити хара халааска биир сылынан биир тулуйбат алдьанар. Наардьаммыт туохтар бааллар икки халааска. Уулусса хас күн аайы оҕо аймах үөрбүт, мэниктээбит саҥатынан туолар. Сүрүннээн өрөбүл күннэргэ сыырга уһун уочарат. Оҕолор Николай Семеновичка махтаналлар. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Николай Семенович курдук дьэ үтүө санаалаах, хайаҕас оҕомсох киһи элбии турдун диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онтон билигин үһэ бүлүттэн биһиги Чурапчыга тиийэбит. Билиҥҥи үйэ кэрэ аҥардара сөбүлүүр дьарыктарын олоххо киллэрэр уонна тустаах дьарыктарынан бизнес, ол эбэтэр урбаан оҥостор баҕа санаалаахтар. Манна толкуйдаахтар, толкуйдаах ийэлэр билигин үгүстэр. Ол эрээри сорох ийэлэр кыра санаалара туолар, сорохтор кинилэр толкуйдаабыт былааннара бэрт кыраттан иҥнэн кыайтарбакка кыайтарбат өртөрдөөх буолар. Ол туһунан биһиги билигин Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетин көрүөххэйиҥ. Ийэлэр урбаан эйгэтигэр маҥнай саҕалыылларыгар үксүн билии-көрүү өттүгэр үп-харчы кыбарыйтарыытыттан саарбахтыыллара, кэтэмэҕэйдииллэрэ ыйыллар. Ол да иһин улууска манна туһаайыллан араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Айылгы норуот айымньытын дьиэтин тус көҕүлээһининэн улуус талба талааннаах кэрэ аҥардара бэйэ дьоҕурун кыаҕын көрдөрөн, сөбүлүүр дьарыктарыгар маастар-кылаастары ыыттылар, бэйэ сатабылларын көрдөрдүлэр. Бэйэм декретка олороммун ютубтан, холобура интернет ситимиттэн көрөммүн дьарыктанар буолбутум. Маны плетениета араас, ону холобура киһи ютубтан булан көрөр. Бэйэм былаана заказка паннолары, салфеткалары, холобура сибэкки ыйыыр подвескалары оҥортугун заказка оҥоробун. Киһи холобура эбээлэр, ийэлэр киэһээҥҥи өттүтүгэр били иллэҥ кэмнэригэр чыбаады бэйэлэрэ оҥороллор. Холобура бириэмэ атаарарга, өйдүүн-санаалыын холобура манна туспа иэйии киирэр маннык оҥорон таһаарарга. Мастер-класстарга кэрэ аҥардар чокер оҥорорго, макраме быанан баайарга, полимернай глинанан чааскы ньуоска киэргэтэргэ, бэйэни хайдах сөпкө оҥосторго, онтон да атын наадалаах дьарыктарга үөрэннилэр. Бэйэм буллаҕына кыбытык тигигэ туохха куруһуокка сылдьабын, утумҥа. Макременан аан бастакыбын дьэ бу саба хайдах туттан, хайдах маннык оҥорорго оттон бастакы хардыыбын оҥордум уонна наһаа үөрдүм. Бу сэбирдэх оҥоро сылдьабыт. Буоллаҕына, син уустук эбит. Аккуратность наада, внимательность наада, уонна оттон туох. Элбэх пай буолан бүгүн кэлэн дьарыктана олоробут. Хайдары үчүгэй баҕайы. Бүгүн биһиги мастер-класска сылдьаммыт бу маннык трендовай чокердары оҕордубут. Оҕоруута сүрдээх боростуой эбит. Чаас аҥарын аҥарын иһинэн уже бу маннык оҕорон таһаардыбыт. Федора Ивановнаҕа улахан махтал уонна түгэнинэн туһанан бу айылгы народ айымньытын дьиэтигэр сыллата дьахталларга анаан маннык сүрдээх туһалаах мастер-класстары, ярмаркалары ыыталларыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Бу курдук кэрэ аҥардар күннээҕи түбүктэртэн аралдьыйан, элбэххэ үөрэнэн, бэйэ сөбүлүүр дьарыгын булунан үөрэн-көтөн тарҕастылар. Кэлин, баҕар, бу олоххо үөрүйэхтэрэ эбии дохуот оҥосторго төһүү күүс буолуоҕа. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Чурапчы. Оттон бүгүҥҥү күммүтүгэр биһиги бүгүҥҥү күммүтүгэр бүтэһик оттон ычытабытын көрсөбүт, хомойох иһэтэ биремэбит түмүктэнэн эрэр диэххэ наада. Онтон ол курдук Бүлүү бөлөх улуустарынан ийэ тыл, иэйии тыына айар киһитэ диэн бу биһиги ытык кырдьаҕаспыт Никандр Прокопьевич Тимофеев 90 сыһын сааһын бэлиэтиир үбүлүөй Тээх мастер-класстар диэххэ ытыллаар тураллар эбит. Оннуттан ол туһунан биһиэхэ манна кэпсиипсии тиийэн тиксэн кэллэр. Никандр Прокопьевич Тимофеев олоҥхоһут, уһуйааччы, биһиги ытык кырдьаҕаспыт, киэн туттар киһибит уонна Василина Баланова олоҥхо театрын артыыһа чаһастарданан. Василинаттан саҕалыахха. Онно бу Бүлүү бөлөх улуустарынан барар сылдьар эбиккит. Бу туох тэрээһин хардыытын туһунан. Бу кулун тутар 16 күнүгэр айанныыбыт. Ол айаннаан тиийээт Бүлүү куоракка тиийэбит. Онно ол күн 16 чыһылаҕа кулун тутар 16 күнүгэр Баһылай Уһукабыс Харатаайап Олоҥхо дьиэтигэр киэһэ 6 чаастан концерт көрдөрөбүт. Концертпыт буоллаанан һэдэх оҕус Никандр ити этиллибитин курдук Никандр Прокопьевич Тимофеев тоҕуһуон сааһыгар аналлаах киһи эрэ тоҕуһуон сааһыгар бу эдэр ыччаты кытта гастроллуу бу Хунтаарга тиийэ массыынанан айаннаабат. Ол иһин концертпыт биһиэнэ һэдэх ити эппитим курдук мээнэ дирбиэннээх дарбыаннаах буолбакка хахалыы ырыа ырыа тойук концеры буолуоҕа. Ол хассыныгар 10 чаастан эмиэ ити Баһылай Уоһукабыс Харатаайап дьиэтигэр мастер-класс буолуоҕа. Мастер-класс туһунан билин тохтуу түһэн баран Никандр Прокопьевич кэпсиэҕэ. Онтон 17 чыыһылаҕа Үөһэ Бүлүүгэ норуот айымньытын дьиэтигэр эмиэ киэһэ 6 чаастан эмиэ концертпыт буолар. Хассыныгар 10 чаастан мастер-класс буолар. Онтон Хунтаарга айаннаан тиийэбит уонна онно 19 чыыһылаҕа Сергей Хибиэрэп Кыыл Уола эмиэ дьиэтигэр Олоҥхо дьиэтигэр концертпыт буолуоҕа эмиэ киэһэ сэттэ чаастан хассыныгар мастер-класс онтон Хүрбэ Чыыһылаҕа Кутанаҕа Алгыс айымньы дьиэтигэр эмиэ киэһэ сэттэ чаастан концерт. Сөбүтэ сүрдээх уһун айаҥҥа турнаары сылдьар эбиккин. Атын уһун диэн буолбатах, нуучалыы эттэххэ насыщенный диэн. Ити этэрим курдук киһи эрэ тоҕуһуон сааһыгар бу маннык эдэр ыччаты кытта тэбис тэҥэ айанныы сылдьыбат буоллаа дии. Онон хайаан даҕаны бу Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Һунтаар дьоно кэлэҥҥит Никандр Прокопьевич хайдах үлэлии-хамсыы сылдьарын, бу дьону хайдах уһуйан үөрэтэ сылдьарын кэлэннэр көрөллөрүгэр ыҥырабын. Никандр Прокопьевич, тон маастар-класстар тустарынан туһунан. Отон мин бу биһиги сахалар олоҥхолуур үгэспит чахчы сөргүтүллэригэр 25 сыл үлэлээтим. 1999 сылтан. Онно ол үлэлээбитим тухары тугу өйдөөбүппүн билигин даҕаны оҕолору, ыччаттары үөрэтии олоҥхону сөргүтүүгэ үлэ бөҕө барар, элбэх араас көрүҥнээх үлэ барар. Оттон чисто олоҥхолооһуну сөргүтүүгэ оҕолорго оҕолору олоҥхолотуу детсадтан ыла саҕаланар. Онтон дьэ били ыччаттарга тиийэ барар. Инньэ гынан ото ханнык баҕарар үлэ хаачыстыбалаах буоллаҕына ордук дьон-сэргэ сэргиир, биһириир. Онон бу олоҥхо даҕаны улахан үлэ буоллаҕа биһиги тылбытынан тылынан айыллыбыт сахалар хаамай киэн туттар улуу айымньыбыт. Бу улуу айымньыга болҕомтолоохтук уонна эппиэттээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан үлэлээтэххэ биһиги үтүө түмүктэри ситиһиэхпит диэн өйдөбүлтэн бу маастар-кылаас ыыттахха хайдах буолуой кэм баҕар тугу эмит туһалааҕы этэн биэрээйэбин диэммин ити маастар-кылаас ыытыахха бытаарыйа гастроль бириэмэтигэр диэн бэйэм этии киллэрбитим. Ону бу театр кэллэктиибэ сөбүлэһэн ити сөп диэн ити баһаалыста диэн буолбута. Онно мин бу бэйэм чисто үлэбиттэн таһаараммын бу маастар-кылааһы ыытыаҕым. Ол бэрээдэгэ диэн аан бастаан бу биһи Тылынан айымньыбыт айымньы биһиги тойукпут даҕаны буоллун онтон хайдан хайдан олоҥхобутугар тиийдэхпитинэ барыта тылтан уонна дорҕоонтон тутуллар. Ол ону сатаан дьэ үөрэттэххэ чахчы үчүгэй буолуо диэн мин толкуйдуубун. Ол иһин бастаан биһиги дорҕообутун үчүгэйдик аһыныахтаахпыт. Аны туран биһиэхэ эрэ быһахаларга эрэ баар кылыһах диэннээхпит. Онтубутун бу тойукпутугар таба туттары сатыырга кыһаллыахтаахпыт. Онтон тылбыт били этэр саҥарар тылбытыгар биһиги туох эрэ өйдөбүлбүтүн иҥэрэммит чахчы дьон өйдүүр гына саҥарар дьоҕуру сайыннардахпытына чахчы истээччи биһириир кэпсэллээх ипсэллээх ыччаттара тойуксуттара даҕаны олоҥхоһуттара даҕаны холобур уус-уран да ааҕааччы буоллун оччоҕуна хаачыстыбалаах буолуохтаах. Ол иһин тылга улахан болҕомтону биэрэн ити эмиэ биир салаата буолуоҕа. Онно тадьараас хоһооннору да ааҕан көрүү буолуоҕа. Оттон дорҕооннору арыйыыга мин бэйэм эрчиллиилэрдээхпин. Ол эрчиллиилэрбин иһитиннэрэн кинилэри бэйэлэрин истэр дьону дьарыктыыр дьоннорбутун кытта тэбис-тэҥҥэ дьарыктанаммыт онно эрчиллии биэриэхтээхпит. Ол кэнниттэн хоһоону хайдах түргэнник үөрэтиэххэ сөбүй диэн боппуруоһу таарыйан ааһыахпыт, онно эмиэ эрчиллиэхпит. Хоһоон ааҕан ааҕыллыытын истиэх истии буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ ити дорҕоом кылыһахпытын аһаҥ дорҕооммутун таһааран ити тылы сөпкө саҥарар курдук ис хоһоонун биэрэн саҥарар курдук эрчиллэн баран аны тойукка киириэхпит. Онно тойуктары дьэ били хайдах туойуохха сөбүй диэн өйдөбүлтэн эмиэ тыл ис хоһоонун таба өйдөөн ону олох хараххар өйгөр-санааҕар ис сүрэххиттэн таһааран туойарга кыһаллыы диэн өйдөбүллээх буолуоҕа. Ол ону биэриэх биэрэ тиэрдэ сатыахтаахпын. Ол кэнниттэн дьэ бүтэһигэр олоҥхо бытыгар дьэ тиийиэхтээхпит. Ол олоҥхобутун оттон да били олоҥхо эгэлгэтэ уһуна киэҥэ да бэрт олоҥхо айымньыта холобур хаамай бөттөх олоҥхоһут былыр примерно 2-3 чааһа олоҥхолуур үһү. Ону улахан сыаналаабаттар өссө эбит ити 2-3 чааһа олоҥхолуур олоҥхоһуту. Отто үчүгэй олоҥхоһут икки олорон турууга, ол аата икки омурҕан 6-7 чаас олоҥхолуур эбит. Ол аата оттон улахан олоҥхоһуттар буоллаҕына биир олоҥхону дьэ ол биирдии олорон туруундан арааһа бараллар быһыылаах үстүү-түөртүү чаас 8-7 киэһэ субуруччу олоҥхолоон бүтэрэллэр эбит. Ону дьэ били салгыы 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 истэ тураллар эбит. Ону иһин оттон билигин ити ордук эдэр олоҥхоһуттар отуччалаах, түөртүөнчалаах эгин олоҥхоһуттар ылбыт олоҥхолорун биир бүтүннүүтүн олоҥхолуурларын ситиһиэ сатааһын диэн буолуохтаах, ону өйдөтөн аһыахтаахпыт уонна таарыйа дьол олоҥхо персонажтарын араас тойуктарын истии буолуоҕа. Ол кэнниттэн бүтэһигэ бүтэһигэ олоҥхо истиитэ буолуоҕа. Сөп, дьыгана көрүшүттэн биремебит тиһэҕэр тиийэн кэллэ. Махтанабыт кэлбиккитигэр. Содан оттон эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан хүбэтин диэн эһигини этэллэр эбит. Өссө даҕаны айар тотор үлэҕэ алгыстаах буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, икки час устата биһигини бииргэ улукутугар махтанабыт. Тэтэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, байанайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри.